Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. O gro rekin pe fouy lamer, rekin lasie, rekin feros, zozo feray ki kras dife, bat so lezel lor nou lezie. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Ki zot finn fer dan nou dilo, nou losean. Bonzour e bienveni dan nou lemision Pou Koze Nou Tande, connecting bann Morisien atraver lemond. Ou kapav, biensir, se enn phone-in program kot ou apele e ou koze, e nou osi nou koze, biensir. E ou kone nou nimero, se 54 56, 54 56 68 69. 54 56 68 69. Ou apel nou e koz lor ninport kel size ki interpel ou, enn size de laktialite de lasemenn, oubien ki interpel ou, li kapav zafer ki'nn pase dan lot pei, ki'nn pase dan lot bout dimond, me li interpel ou e ou gagn drwa koze, sof biensir bann zafer difamasion, bann atak personel direk, bann zafer fo, bann zafer fake, tousala nou pa aksepte, bann kominal, rasism, kominalism e mem sexism ki fer krwar ki bann fam inn fer zis pou res dan lakaz e pa al dan politik, e pa rant dan politik, e pa poz kandida dan eleksion zeneral. Donk, vwala, ou kapav apel nou lor 54 56 68 69, swa apel nou apartir enn telefonn fix, ou kapav apel nou apartir enn telefonn smartphone, oubien ou apel nou lor WhatsApp. Nou ena enn lapel ki pe rantre la, mo pare. E ena enn problem ek telefonn la, bizin met li pre pou sa. Wi, donk, nou ena enn lapel, se ki a laparey? Roshan, de Beau Bassin, Baie Abib. Alo? Alo, Baie Abib, wi. Salam aleykoum. Wa aleykoum salam, Baie Roshan. Kouma ye lasante? Lasante touzour pe debrouye la, akoz ena ankor enn vintenn, trantenn de zour pou nou mwa Zarli. Wi. Wi, Baie Abib, ou kone, mo bizin enn zafer, ou kone, get la. La ou trouv enn depite pou vinn devan lakour, zot pou vinn fer promes, zot pou dir, zot pou fer kiksoz pou bann dimoun, zot pou fer sa. Apre, kouma ou fini gagn ou vot, ki zot fer ar ou, zot klak laport dan ou figir. Right? Me mwa, enn sel zafer mo pou dir bann dimoun kan zot pou al vote, me get bien sa fwa la kan zot pou al vote, ou pe konpran? Me get lamem lor radio, komie dimoun vinn plengne. Pa pe gagn delo, ena zot pansion pe koupe, ou pe konpran, Baie Abib? Me zot pe vinn fer bel promes, zot pe vinn fer la. Pou dir pou fer sa, pou fer sa, pou donn sa, pou donn sa. Gard konfians an nou, nou pou fer sa. Me kouma fini gagn ou vot, lerla zot fini ar ou, zot fini klak laport dan ou figir. Lerla lot 5 an, zot revini. Lot 5 an, zot revini. Wi, ale, mersi. Ale, mersi. Ena enn sega ki mo krwar Nitin Dogana, Nitish Dogana oubien Ram Dogana, enn ant sa de la ti tant enn sante, kot li dir, misie la, kan li ti vini, li ti dir nou avoy li lao, avoy li lao, lao li pou koz pou nou. Se enn zoli sega ki rant tre bien dan seki ou pe dir, ki efektivman, enn fwa ki li fini, li promet ou, apre li ale. La, nou pe introdwir sa semenn la, apartir sa semenn la, mo pou ena Jasmine Sok Apadou, ki enn zenn e ki finn travay dan Radio One, ki finn travay dan Radio Plus, ki travay konseye an kominikasion e ki li ankor tre aktif lor bann rezo, bann social media, e li pe vinn ar mwa diran sak dimans ziska eleksion, e li, li pou soulev enn sertin nomb de pwin tre presi, par exanp, le sistem de voting, le sistem de sarye bwat, kisannla ki sarye bwat, Li ena enn kantite bann linformasion e bann detay, li pou donn nou ofil de set emision e nou pou fer li ziska, biensir, ziska dernie dimans avan lezeleksion di 10 novam. Jacqueline, bonzour e bienveni kom enn sipor, kom enn, kouma nou apel sa, enn backup dan sa lemision la. Alor, bonzour lezinternet e bonzour osi Bhai Habib. Mersi ki ou pe donn mwa lokazion zordi pou akonpagn ou lor ou radio. Nou retrouv nou dan mem radio apre nou, wi, kom dan le vie tan. Kom dan le vie tan. Pou presize ki nou koumans nou karyer zournalis avek ou, e zordi sa fer mwa plezir ki nou repartaz tou ansam avek ou. Kouma ou finn dir, nou pe rant dan enn faz krisial, enn moman inportan de nou pei, kot nou pe al ver lezeleksion zeneral le 10 novam prosin. E nou bizin dir ki ena eleksion zeneral, ve dir osi miting, kongre, ve dir osi tou bann defile folklor, et cetera. Me li osi ve dir enn prosesis elektoral ki tre inportan. Mo panse nou, nou pou la, mwa sirtou, kouma nou finn koze avan, nou pou fer lekleraz lor petet le prosesis elektoral, parski nou kone kanmem, an 2019, ti ena pa mal de polemik, boukou, pa mal de polemik e interogasion o nivo le prosesis elektoral, kot nou finn ena mem kes devan Privy Council, bon, sert, finn ena zizman, me nou kanmem bizin res vizilan set fwa si, parski mwa, mo panse ki le komiser elektoral e le biro di komiser elektoral ena enn gran rol a zwe dan sa eleksion la, sirtou o nivo, nou pa pe met an dout so lintegrite, me nou pe koz o nivo pou asir bann sitwayin ki pou al vote. Nou fer enn ti break la, nou ena enn lapel. Alo? Alo? Wi, Bhai Habib, bonzour. Bonzour, kisannla, Vishnu? Vishnu de Plaine Magnien. Vishnu de Plaine Magnien, nimero 12. Nimero 12. Ale, koz enn kou nou tande. Bhai Habib, dan nimero 12, nou ena 13 sant de vot. Right? Nou ena 31 325 elekter ki finn anrezistre ofisielman. Bon, seki mo pe rod dir, ti kapav fer sa counting la le mem zour. Mem zour. Seki nou ti swete. Wi. Seki nou ti swete fer sa le mem zour. Enn ti lexanp mo pou donn. Mo pe pran enn sant, Mohabir Baran Chowbey Government School. Ki landrwa li trouve? Plaine Magnien. Plaine Magnien, pre kot ou. Pre kot mwa. Ena 2415 elekter ofisielman, hein? Inskri. Inskri, vwala, dan lalis sa. Be, olie nou dir koumsa pou ena 5 poursan absanteism ladan, bon, seki pou reste, pou res anviron, mo krwar, 2000. 2000, dapre mo sif, me sa 2000 la, nou kapav kont li mem zour, e sa bann staff ki finn travay lazourne la. Nou dir sa voting center la, li ferme sipoze 5 er, ok? Me donn zot enn 2 er tan, enn break, zot fer sa counting la apartir sipoze 7 er. Me 7 er, nou ale depi 10 er diswar, dan enn sant la pou fini. Lerla ou konpil tou sa 13 sant de vot la, ou manipil tou, donn rezilta. Nou pa bizin sarye bwat dan kamion, par isi, dan vann, et cetera, et cetera. Se mo lopinion. Se mo lopinion sa. E kapav fer li mem zour si bann la oule zot mean business. Donn zot, zot pa mank staff. Non, pa mank staff. Donn zot bann inisiativ, pey zot kouma bizin, donn zot overtime, e ou trouve counting la kapav fer dan mem zour sa. Mwa, ke gade. Vwala, mersi Vishnu. E la, nou pran sa apartir sa kestion de Vishnu. Biensir, nou kontigne pran nou lapel lor 54 56 68 69, 54 56 68 69. An atandan, Jasmine, zisteman, sa misie la pe dir, bann zafer counting, pa bizin deplas bann bitin, bann linformasion ki ou dir mwa ou gagne oumem, bann ki ou glane, ou enn investigative reporter kanmem, nou kone, e ke inn fini get enn kou, aparaman, kisannla ki pou sarye bann biltin dan tou bann sant, tou bann lekol de vot pou amenn dan santral kot pou fer counting dan sa sirkonskripsion la le landime. E kisannla ki pou sarye sa bann bwat la? Eski se bann SMF, SMF mem dir sa, wi, SMF, oubien Minister Travo, oubien bann partikilie, oubien Basou, oubien Kanou, oubien Tanou, oubien pa kone kisannla ki gagn sa kontra, ou mem propriyeter enn ti lotel dan enn landrwa, li kapav gagn sa kontra la pou sarye biltin. Or, sarye biltin, enn zafer bien delika. Eski kapav kit sa dan lame prive e dan lame bann risk ki parmi ena bann dimoun pro-MSM, pro-gouvernman? Enn minit, nou. Wi, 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 wi. Kouma nou finn dir li, pli bon kouma sa oditer la poz sa kestion la. Counting fer same day. Alor, nou bizin presize ki, o depar, le biro di komiser elektoral finn gagn bann diskision avek tou bann parti politik, ki se swa o nivo de lopozision, ki se swa o nivo di gouvernman. E zot finn efektivman fer pratikman tou bann parti de lopozision fer lademann pou ki fer le counting le mem zour. Setadir pena pou deplas. Pena pou deplas. Sa si zot fer sa, kifer zot fer sa demann la, parski zot dir pou evit tou nou fer counting mem zour, dan se ka ki ou pena pou deplas bann bwat biltin de vot. Bwat res la, hein? Bwat res dan lekol kot li ete, dimoun ki ena pou counting, veye tou, veye an plas, ou fer li mem zour. Ou kapav fer counting mem zour. Apre 1 er tan, ou enn break de 1 er tan, ou mem 2 er, hein. Li vre ki, efektivman, le nomb de staff, la komision elektoral met de lavan ki le nomb de staff, li pena ase staff, li pou pran boukou letan pou fer sa. Deza, aster la mem, kan li fer counting dan sertenn lekol, nou trouve li al ziska tar. Li dir ou ki, ofisielman, zot fini dir, inn fini dir ki same day counting pa pou kapav fer. Sa se biro komiser elektoral. Zot pa kapav fer parski pena dimoun. Parski li, sipozeman, dan so kominike ofisiel ki lakomision elektoral inn emet il y a quelques semaines de cela, lakomision elektoral presize dir koumsa ki ena diverzans ant bann parti politik e lakomision. Ah wi, kan ena diverzans elektoral, li pa pran desizion. Me toultan, me souvan ena diverzans. Ti dir ti ena frod dan eleksion, me ena diverzans. Lalians ki perdi, li dir ti ena frod, e ou pe dir pa ti ena frod, me ena diverzans la. Non, sa zafer diverzans la. Me li kapav, dan lemond antie, fer rezilta mem zour, demann nou. Efektivman. Mem minwi pe sot petar, ou kone, an Frans, dan tou pei. Non, donk, kouma bann lider politik inn dir li, ena pei ki ena plis ki 10 milion abitan, zot fer le counting le mem zour. E li bon ki nou soulign osi enn zafer ki pas petet inapersi, Bhai Habib, se ki le zour ou lakomision elektoral emet enn kominike ofisiel pou dir ki pa pou kapav fer le same day counting, le landime, le biro di komiser elektoral emet enn deziem kominike pou anons le retre du komiser elektoral, Misie Irfan Rahman, ki, selon le kominike, inn fer enn intervansion sirizikal swit a bann lavi de so bann medsin. Bon, si li malad, nou pa ale fer polemik lor so lasante, et cetera. Nou swet li bon retablisman. Me nou panse ki kanmem, li ena enn devwar, se so devwar rasir le piblik an zeneral, parski nou bizin rapel ki sa lane la, nou pena kanmem plis ki 1 milion sitwayin ki pou al vote, Bhai Habib. E li so devwar, mo panse, vinn rasir bann dimoun ki, mwa, mo poz lakestion, kifer se zis apre ki zot emet enn kominike ki dir ki same day counting pa pou kapav, landime, Misie Rahman pe anons ki li pe al fer enn operasion sirizikal. La, nou trouv dan lapres ki, efektivman, li gagn enn sesion de travay a so domisil avek so bann staff. E nou bizin presize osi ki li nom enn Deputy Commissioner, Electoral Commissioner, an la personn de Misie Sitaram, ki ti ansiennman o State Law Office. Nou finn Li pou asim pos de komiser elektoral par interim. Dan le kominike di komiser elektoral, li pa presize kisannla ki pou responsab le deroulman, le prosesis de bann votan, Bhai Habib. Pou le moman, se sa mo dir ou, le komiser elektoral, Misie Irfan Rahman, mo panse li so devwar pou omwin eklersi lakoz sa bann zafer la, kisannla ki pou responsab deroulman bann eleksion, deroulman counting dan klas, le prosesis mem elektoral, kisannla pou responsab. Donk, seki nou konpran ki se pa SMF ki pou sarye bann biltin. Efektivman, pou revini a kestion ki sa oditer la inn dir, ou si ou pe dir le transfer de bann biltin, nou fer resortir ki, dayer, mo krwar, le lider di Parti Travayis inn mansionn li dan enn de so bann meeting, le dokter Navin Ramgoolam koz de enn let ki emann di PMO datan di 7 oktob. Mo finn trouv let la. Dan let la, le PMO pe ekrir le Ministry of Public Infrastructure. Savedir bann transpor ot ke SMF. SMF. Li ekrir pou dir ki le minister bizin fer le PMO donn enn lalis pou bann transpor ki pou travay pou eleksion, pou sarye bann biltin de vot. Seki nou pe bizin konpran, se bann la ki pa SMF. E pa SMF, kouma se le ka. Nou pran lot lapel, nou ena enpe lapel ki pe stand-by. Ale, nou, alo? Alo? Wi, bonzour. Alo? Wi, ben wi, se Hassan de Triolet. Wi, ben Hassan, ki manier, lapli kot ou la, non? Non, gro soley, ben, ayo. Pena ditou lapli. Non, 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 ditou lapli. Sek, sek, sek partou la. Ale, isi, wi, lasante, ki manier, ben? Lasante pe debrouye, la, nou oblize met lasante par deryer e al devan, parski eleksion la dan konbien, trantenn de zour. Mwins ki trantenn de zour. Bon, ben, nou al lor eleksion mem la. Bon, eleksion inn fini proklame, biento nomination day. E la, ben, parey kouma bann presedan oditer, mwa osi mo exprim mo linkietid lor le deroulman de set eleksion la. Eski vreman sa eleksion la, li pou enn free and fair election? Lamem nou trouve la, ben, MBC, li pe zwe so rol kom touzour. Plis ena sertin media, radio prive, ki, kouma dir, bon, zot pa pe fer de fair play, pa fer nanye, nou aksepte li koumsa. Me, ben, Habib, le pli inportan pou mwa, se le deroulman de leleksion, le counting. Kifer pa'nn kapav fer counting same day? Pou ki rezon? Eski nou pena laresours imenn? Ben, Habib, fer kouma dir nou fer counting le landime. Ou kone ziska kiler li ale? Li al ziska minwi, 1er, 2er, 3er dimatin tou. Me mem enn sel dimoun la, li rantre lematin, li pe kraz lanwit ek sa counting la. Me kifer nou pa ti kapav fer li same day? Li ti pou parey. E se kan ou fer li dan sak lekol, so biltin de vot, li pa bouze, li res dan lekol, me volim travay la, li diminie, parski pou partaze. Alor, mo pa gagn konpran, mwa, ou kone, mo pou dir enn zafer. Kot ou pase, sa gouvernman la, li inpopiler. Li pa enn sekre pou personn. Me, zot pe fer tou pou zot agrip a sa pouvwar la, e mwa, mo per boukou, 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 plis ki an 2019. Mo dir bann, mo fer enn lapel ek bann lopozision. Zot bizin et bien, bien vizilan. Parski set fwa si, si li resi magouye, be nou bizin dir adie lademokrasi, fini net, fini net, ben Habib. Alor, mo swete ki li pa pou koumsa, parski la, nou ena bann, li bann IRC, mo pa kone, mo tann dir bann Izraelien fini debark a Moris, ena inn mem dir kot zot pe loze. Alor, mo demann mwa ki zot vinn fer isi, si zame li vre ki zot vini. Alor, tousala bizin arete enn fwa pou tout. Lapopilasion bizin pran so destin an me e lapopilasion bizin dibout enn sel pou met enn frin a sa pratik la. Mersi, ben Habib. Bonn zourne, bon dimans, bonn kontiniasion. Mersi, Hassan. Nou signal nou bann oditer, nou bann followers, bann ki pe follow nou lemision, se 5456 6869, 5456 6869, apel nou e intervenir, nou ena enn lapel la. Donk, sel zafer ki mo kapav dir ou, mwa osi mo'nn tande ki ena enn lekip exper izraelien e deza Moris, kouma zot ti la an 2019. Nou aprann ki bann Indien osi, mo anvi dir gouvernman indien, mo anvi dir Modi so bann zom, mo ve dir ki ena bann lekip indien osi, zot ti la an 2019, e zot osi, zot pa pou tarde pou vini, pou donn koudme. Ki manier pou donn koudme? Se donn koudme ki manier kapav trik eleksion. Enn de bann zafer pli danzere e ki kapav remet an kestion ou redwir linpak de laviktwar de lopozision, se zisteman bann frod, bann trikaz, bann koripsion elektoral. Nou pran lot lapel. Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Alo? Alo, bonzour. Misie, ou bizin pa ekout ou radio anmemtan. Dir mwa ou koze, laliny pou ou la, koze. Alo, wi. Be ou bizin koze, misie. Alo? Matlo, ou ena letan pou perdi, perdi li dan lot manier. Al zwe domino. Mo pa kapav, ou apel mwa pou koupe. Sa ki badinaz la pa fer, hein. Mo pou gagn ou nimero, mwa. Mo pou kone ou kisannla. Me li pa bon seki ou fer. Ou pa kapav apele, ou fer, hein, apre ou koup telefonn la. Li pa korek ditou, ah. Se pa enn bonn manier. Ditou, ditou, ditou. Nou pran lot lapel. Alo? Salam aleykoum, Saheb ji. Wa aleykoum salam, Chota Saheb. Mo pa kone ki dat sa. Me laniverser la, lot mwa apre eleksion, ah. Bon. Wi. Tanpet e kontan. Bizin fer bien atansion, celui qui sème le vent, il récolte la tempête. Ah. Misie Ivan, ou ti perdi plas nimero 2 di gouvernman. Ou ti step down. Ou pe gagn tiket, selman lepep pa finn gagn delo 24/7. Misie Yogita Sawmynaden finn gagn so kes, akoz finn fer boukou lapriyer dan lavi. Li finn travay genuine pou lintere di pei. Me poz dan nimero 8 ankor, papa. Pa vinn abitie dir to pou kone. Misie Maneesh Gobin, ki kalite valer finn gagne dan Petit Ravin? To pou kone, papa, deza depi 10 bann ane, lerwa lion, li res la. Lasanble Nasional, ou se enn profeser Kolez Bhutoirie a Port-Louis. Enn profeser kapav koz gratuit, li vinn dir li trwa depite lopozision ki finn eli par lepep pou poz kestion dan parlman, pou ki inn dir zot, "I am naming you, I order you out." He is becoming very dangerous. Order, order. Ou pe fer port-a-port, Misie Phokeer, pou pa vinn gagn sa eleksion la. Lerla, ou re al fer Speaker pou met bann lopozision deor. Lepep pe dir Adrien Duval inn fer pli meyer Speaker ki sorti Phokeer. Tou sa drol ki ou finn pare pou pa vinn la. Rod enn tiket dan nimero 5, to pou kone, papa. Dialog, bien dialog. Sa ve dir, dialog Xavier Luc Duval, li dir ler ou trase, pa bizin avale. Tou sa malin ki ou malin la, papa, ou papa Sir Gaëtan pe gete depi lao, ou PMSD finn kas an de bout. Samem ou enn chartered accountant of Wales, ki sorti. Vwala, nou pou bizin interonp Zagamo parski nou ena bann lezot lapel e nou pou rapel osi ki ena non selman bann frod, bann koripsion elektoral, fer etranze vote, fer larzan marse, money politics, fer kominal e rasism, e dayer zot inn koumans fer li, zot inn pran, ena enn kikenn inn fer enn foto, enn poster, dan lekel pe montre ki manier sertin minis e sertin lezot dimoun pe fer rev parti e pe fer stag parti pre ar Grand Bassin, pa tro lwin Kishnaji Mahadev. Mwa, mo ti dir sa de le debi, me li normal, kan enn dimoun li poste li, oubien li like enn poster ki denons le parti MSM e so bann alie e Maneesh Gobin and company pou seki zot inn fer a proximite de Grand Bassin. Ala bann-la amenn enn kanpagn kominal kont Shakeel Mohamed. Me akoz kifer nou pa gagn drwa dir? Donk, nou bizin fer atansion sa bann zafer kominal la, zafer rasism, e nou bizin fer atansion, nou demann enn lapel avan ki mo fer mon ami, notre invité, met enn dialog lor la. E, alo? Alo, bonzour, Bayabi. Bonzour. Patricia, gro, Mersi, mersi. Kouma ou lasante? Zot manz ar li, efektivman. Mwa, dan nimero 1, kot Bouldezer laba, Bayabi. Bayabi, mo ena enn ti mo pou misie Foki. Misie Foki ap plengne, pa pe kapav koze. Donk, non, me selman, Bayabi, zot fer sinema san peye sa. Sinema, enn ti mo lor Maneesh Gobin. Kifer politik, li travay bien, kan ti gagn zafer pou li, so premie minis ti dir, "Ou ena prev?" Gobin. Ou kone li, ti gard li, pran lamone lepep, tro lapey. Aster pa donn li tiket. Me mwa, mo pe dir MSM, si MSM vinn lor pouvwar, me Maneesh Gobin kot pou ale, pa pou retourn Lenn? Tou sa bann ki pa finn gagn tiket la, Bayabi, kan MSM vinn lor pouvwar, zot pou la, zot pou donn koudme la. Zot pa la. Me zot pou touzour MSM e touzour ek Pravind Jugnauth. Ale, mersi, Bayabi. Mersi, Patricia, nou swet ou bonn sante. Gavin, sa zafer prosedir elektoral la, e alepok, ti ena osi enn sertin nonb de personn, zot nom pa ti lor lalis elektoral, e kel e lasitiasion aktielman? Kan dernie zour kot mo kapav verifie si mo nom lor lalis elektoral e si pena, mo gagn drwa anrezistre mwa? Ena enn dat sa? E, efektivman, Bayabi, mo panse, nou bizin salie osi lefor ki Lakomision Elektoral inn fer sa ane la par rapor a anrezistreman bann elekter. Nou ena ziska, mo panse, lafin oktob pou verifie zot nom o nivo de Lakomision Elektoral pou gete si pa zot pou kapav vote ou pa kapav vote. Mo panse, sek fwa la, avek sa lamem la, mo pa krwar ki si enn dimoun pa'nn trouv so nom lor lalis elektoral kan li al lekol, mo panse lafotif se pou inpe plis limem. Parski mo panse depi lane pase. Me ziska kan nou kapav al verifie? Ziska lafin oktob, wi, ziska lafin oktob. Savedir le 31 oktob. 31 oktob pou verifie. Savedir 10 zour. Efektivman. Me sa inn koumanse depi bien avan. Savedir ki Donk la, apartir mintnan, la nou kapav. Efektivman, ou touzour kapav al verifie, e sa, nou bizin rapele. Me li re-anrezistre nou kan nou trouv pena nou nom. Definitivman, parski lalis, le rezis de elekter, li kloz sertennman avek plis ki 1 milion sitwayin ki apele a vote sa lane la. Me nou bizin salie, kouma mo ti pe dir ou, lefor de Lakomision Elektoral ki sa lane la, inn fer kanmem pa mal defor pou ki donn laposibilite a tou bann sitwayin al anrezistre zot. Zot inn fer enn kanpagn de sansibilizasion, se vre, partou atraver lil. E nou bizin dir ki se le devwar di sitwayin osi pou... Wi, sitwayin osi ena enn par de responsabilite. Me selman mwa, mo touzour dir, Delvin, ki at the end of the day, si mwa, mo'nn sanz mo ladres, MRA pe rod mwa, MRA pou kap mwa de tou manier. Si mo'nn fer enn kes lapolis, lapolis pe rod mwa. Bannla pou trouv mwa dan kot, si change of address, li pou kone. Me pourkwa la, Komision Elektoral, li pa kapav relev tousala? Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Deepak. Mister Deepak. Wi, ki manier, Bhai Habib? Mo bien, dolo sa, mo tann enn sante. Tansen sante, ou konn Tansen? Enn de bann pli gran. Li sante, dife alime partou. Bann sante la, apel Rag Deepak. Ayla, nou ekout ou. Ah, Rag, wi. Wi, pa fer non. Bhai Habib, ben, ou deza get Sholay ou, Bhai Habib? Sholay, mo pa'nn gete, apre, enn zour, mo'nn get sa lor televizion, wi. Ou kone soz la, Sanjeev Kumar, ti al get soz, ti al get Amitabh Bachchan dan prizon demin. E dir li koumsa, mo ena pou may Gabbar, lerla sa de la dir li koumsa, be, kifer to'nn vinn get nou? Lerla dir, loha, loha ko kata hai, feray, feray, loha, loha, dakor. Feray kout. Koup feray. Aster, wi, aster, Bhai Habib, se dan sa kabri kot ou, kabri. Lontan, wi. Be, ou kone kabri, ou al sers lerb lor montagn, ou vinn donn li ou. Kan ou retourne, Bhai Habib, li fini pipi lor la, li pa manz sa, li manz dibwa. Ou obzervater, ou, hein? Be mo dir, Bhai Habib, fode dimoun pa fer erer, Bhai Habib. Zordi enn zanfan, li pe ne dan so vant, li pe gagn kas. Zordi, zenes ki pa gagn 18 an, pe gagn so kas. Zordi, pansioner, li pe gagn so kas. Tou dimoun pe gagn depi 18 an, depi 35 an, zot pe resi gagn pou al pran loan. Mwa, Bhai Habib, mo sot dan fami mizer. Ou kone ki apel enn orfelin, mwa, pa enn boner. Mo sot dan fami orfelin, Bhai Habib. Mo al pran loan 2 milion. Mo lape pa rant dan lakaz, Bhai Habib. Mo ti ena enn komersial, gras mo ti ena enn lespri, mo ti fer komersial la, ek sa kas la ki mo fer roulman. Lontan, enn boul ble, Bhai Habib, mo pa ti pe kapav aste, mwa, pou met dan linz. Mo zanfan met enn linz pandan 3 an, 4 an pou al maryaz. Me zordi, mo bizin remersie Bondie. Kan, dir ou kan Bondie ouver enn laport pou ou, Bhai Habib, personn pa kapav ferme sa. Zordi, mo ena mo de garson Ostrali, mwa, mo pe vakann dan tou Lerop, mo pe vakann partou. Sa mo remersie mo Kreater. Bhai Habib, dan lavi, tou dimoun bizin enn obzektif, bizin travay. Me zordi, Bhai Habib, kan mo trouv ena bann sertin politisien vini dir ou koumsa, sa gouvernman la pa'nn fer nanye, be savedir, Bhai Habib, savedir zot blind, zot pa trouv nanye. Mo pa pe dir ou mo pe pran par MSM, mo pe pran par Travayis, mo pe pran par tou gouvernman, sakenn inn fer so bout. Me selman sa kantite travay, sa kantite devlopman. Mo dir ou, Bhai Habib, inn gagn 10 an, 15 an de sela. Bon, donk, 10 an inn gagne. Ena permi tabazi, permi laboutik. Personn pa pe peye antie Moris. Hein, minisipalite inn aret peye. Sa dimoun pa vinn koz lor radio. Aster enn deziem zafer, mo dir ou, Bhai Habib. Zordi, mo trouv lafami Mamet pe dir ou koumsa, mwa dan mo ADN, pena sa bann zafer la. Bhai Habib, ou ti kone Sunrise ti zwe kont Zamalek, Bhai Habib, Moris? Ou kone enn fwa? Wi. Zamalek ti kont Sunrise. Mwa, mo ti rant lor stad, nou tou bann kamarad, tou bann mame ki pe tann mwa, mwa, mo ti enn fan Sunrise, mo ti kontan, kan li fer lantrennman, mwa laba, mo al get football. Bhai Habib, nou rant laba, 2000 kart, inn partaze pavion, bann la pe siport Zamalek. E kisannla inn fer sa? Tou dimoun kone kisannla ti dir sa. Dan loz, kan ou gete sa lepok la, lafami Mamet ti o pouvwar. Sa lepok la, bann la pe get football dan loz, lafami, frer, ser, papa, mama, tou pe get football. E isi, se enn Ekout mwa, Deepak, se ou ki pe dir sa, ou pe fer enn akizasion grav kont lafami Mohamed, Youssouf Mohamed inn desede, e ena Shakeel Mohamed, e nou kone ki MSM, enn so bann target prinsipal, se Shakeel Mohamed, parski zot kone ki boug la, Shakeel, Ehsan Juman e Adil Meea, les trois candidats de l'Alliance Changement, zot inbatab. E se enn kanpagn ki malsin e li tre, tre danzere. Nou pou denonse otan ki nou kapav. E mo ena boukou respe pou ou, Deepak, mo panse ou pa tom ladan. Alo, wi? Bonzour. Bonzour. Mama Nitin, mama, mo tann dir, bann la fek pran 3-0 kont Parti Travayis laba. Dimoun ki pe dir la, mwa, mo kontan li viv ilizion, mwa. Parski mo pou dir ou enn zafer, Bhai Habib. Depi avan kanpagn lanse, ti ena bann abitan dan Triolet mem, mo pou sit zot non, bann kamarad mem sa. Ti ena enn garson ti apel Bouchan, ti amenn ti pe travay. Right? Apre sa, la, apre li, la, nou ti ena enn lot, enn Bandhu ti pou gagne. Adviser Ramesh Bandhu, so garson. Ti enn ex-kandida an 95. Right? Finalman, tiket sa kou la, nou tann dir Sunil Bhola pe sot dan nimero 10 pe vinn la. Li laba, li fer, li pe sanz konstriksion, li pe vinn la. Kot li pe vinn pou ki parti? MSM. MSM, pe vinn, Sunil Bhola pe poz pou MSM? Wi. Me li pa minis de peti mwayin antrepriz. Ah, wi, mo pa tro konn zot. Wi, me sa ki arive. Ena enn misie, Bouchan Chaman, la, nou gagn, nou rapel Bhola. Dokter, sa ti pe travay la. Enn spesialis sa. Li enn kardiolog sa? Sa, li pou latet sa. Li enn neurolog, wi. Wi. Ravi Ratna. Ravi Ratna pe vinn poze. Setadir Ravi Ratna avek Tokir pe vinn poze laba. Pardon? Mo ti a dir Tokir avek Ravi Ratna pe vinn challenge Navin Ramgoolam. Mwa, mo tande, Jasmine, ki MSM, Pravin Kumar Jugnauth, avoy de komik pou al manz ar Navin Ramgoolam. Enn se Ravi Ratna, Shakespeare rate, e deziem se loudspeaker, ki fini bien. E mo dimann li enn zour, mo gagn boukou problem lasante, mwa osi. Donn nou ladres sa dokter la, tou. Nou ti kapav geri dan chatpat, nou geri parey kouma li, e li mete enn zoli ti labiyman blan, palto te, pantalon blan, e enn ti sapo lor latet, e ou la, akter net. Ale, David. Mo pa panse ki Phokeer pou kandida, me petet kapav li pou campaign manager. Ah, dakor. Du MSM dan nimero 5, kouma ou finn dir li, lot kandida, se sera Ravi Ratna. Ki, mo panse, bann Morisien touzour rapel so deklarasion ki li ti fer kont enn madam zournalis alepok, nou pa pou redir sa la. Li fer milisien. E si Ravi Ratna pe panse ki efektivman, li ena enn sans dan nimero 5, kont mem Woochit, be, nou swet li bonn sans. E kouma sa lot oditer la dir, nou osi nou finn gagn linformasion ki probableman se le minis sortan, Sunil Bholah, ki dan enn premie tan ti refiz pou et kandida pou le MSM. Me la, ena enn forcing ki pe fer pou amenn li dan sirkonskripsion nimero 5, parski manz avek Navin Ramgoolam. Manz avek Navin Ramgoolam, parski enn, li kler e net ki mo panse osi ki le MSM pou gagn bann problem o nivo bann swa de bann kandida, parski nou bizin kanmem rapel bann Habib, se sera la premie kanpagn elektoral ki le MSM pe al fer fas san Sir Anerood Jugnauth. Alor, ou kapav dedwir ki se enn nouvo lekip ki pe... Wi, 2019, Sir Anerood ti ankor la mem, li ti ankor dan kanpagn. E la, setadir, la, Chokla res Chokla tousel la. Le fils est seul, e nou kone ki bann dimoun ki pran desizion o nivo du MSM, se sa mem dimoun la mem ki pe prepar lalis kandida. Me nou pa dir ki pou ena problem ki pou vini, mem dan nimero 11, dan nimero 13, parey kouma dan nimero 6, parski pena groundwork ki fer o debi e pena vreman enn dimoun ki ena lexperyans de zeleksion ki otour zot. Nou pran lapel, alo? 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 Oui, Bhai Habib, bonjour. Oui, bonjour, kisannla? C'est Abdoul de la France. Abdoul de la France. Koz enn kou, Abdoul? Ki pozision, Bhai Habib, lasante? Pozision lasante, pe debrouye, pou bizin debrouye, non? Inpe dantis, me bizin debrouye. Ziska le 10, ziska le 10 novam, pou debrouye. Le 11, le 11, nou, le 11, le kours la large. Wi, wi. Bizin met enn lord dan pei la, bien, bien, wi. Aster ki mo pou dir ou, enn zafer, enn bagay mo pa trouv li ditou lor mo radar. Bhai Jagdish Joypaul, ki'nn ariv li? Bhai Jagdish Joypaul, mo pe poz lakestion, ena dimoun pe dir mo krwar li dan karo kann, ena dimoun pe dir li pa pe gagn tiket, li pou bizin al explik so ka, pa kone kot li pou al explik sa. Donk, mo pa kapav dir ou. Hein? Ena problem dan pei la, la. Bon, pena, pa ena problem. Mo pou dir tou Morisien, reflesi. Mo pou dir tou lakominote morisienn, reflesi. Pena pou kas latet. Lakominote tamoul, nek... Alo? Inn koupe, inn koupe. Pa grav. E se lapel ki enn Morisien ki viv an Frans. E nou rapel ki nou radio, moradio.com, Mo Radio, se enn radio ki so lobzektif, so bann dimoun ki vize, se lapopilasion morisienn, plis ki 1 milion dimoun ki fini adilt, setadir 18 an monte, e nou viz apepre 400 000 Morisien ki viv aletranze. Ou kone, apepre 400 000 Morisien ki viv aletranze, ou li 300 000 adilt ladan, me se, nou, kanmem, nou ena tousala nou, e nou kontan terib kan nou gagn enn Morisien intervenir, e nou kone ki bann Morisien ki deor, zot kontribie dan lekonomi morisienn, piske zot avoy kas an deviz etranzer, zot avoy sa Moris. Alo? Kisannla? Me pa mwa ki'nn koupe, mami. Wi, me pa tro tarde, parski mo ena bann lezot lapel. Ale, koze ou. Mo kamarad, alafen, bizin, li ti tret zournalis, fer mem lisien, lot kote, li ti pe vinn esper nou konte disou lor dipin. Me kote boukou dimoun zafer, dan lepase, li ti pe dir enn Terminator. E mwa, mo konn enn Terminator an plastik, pa an feray. Li eli an 2014, me so lider ti fer 2019, pa'nn donn li tiket. E aster li pe avoy li dan nimero 5. Me mwa, mo dir li, welcome, vini, vini. Parski, kouma mo pe dir ou, ant zot mem, depi konbien kandida pe pretann pou vinn poz isi dan nimero 5 pou match Navin Ramgoolam. Me Navin Ramgoolam pe dir zot vini, pena problem. E Vwala, e nou, ou, ki bann dernie news ki ou'nn gagne ou avek ou bann rezo, Pison nimero 5, e tou le trwa kandida de Lalians Sanzman inn fini swazir, non? Efektivman, ena Woodchit, ena Woodchit, Rookny, avek le dokter Navin Ramgoolam limem. Zot inn fini konfirm zot kandidatir. Dayer, mo krwar lasemenn dernier, zot inn koumans zot kanpagn avek enn port-a-port. Kouma sa fer resorti ki le dokter Navin Ramgoolam inn pas enn mo dord o nivo so parti e o nivo de Lalians di Sanzman, zot pe al plis pou bann port-a-port, ki pou fer miting, fer kongre. Li inn dir li anvi ki zwenn dimoun dan zot lakaz, kot zot, pou al explik zot ki pe pase dan pei e fer zot konpran, olie al fer miting, al fer kongre, gran gran miting, parski li panse osi ki ena dimoun avek le klima terer ki vini pandan, dimoun per pou sorti, dimoun per pou koze. Non, li pa pral dan miting. Dimoun, mo fer ou riye, ba, me par kont, dan port-a-port, li pa kapav anpes. Li pa kapav anpes. Li pa kapav anpes. Fer ou riye, petet, ba, gramatin, avan mo vinn la, ena dimoun pe dir mwa koumsa ki zot mem reazir, zot mem per pou reazir. Ya, nou regard pou nou enn apel la. E, alo? Wi, bonzour. Alo, wi, bonzour, kisannla? Silvouple? Wi. Alo? Alo, se Steve depi Frans. Wi, nou ekout ou, nou ekout ou. Wi, mwa, mo ti anvi dir bann Morisien, reflesi bien, reflesi bien avan al vote. Parski sa gouvernman la inn tro fer nou mizer. Sa 10 an la, nou pas bien mizer. Mo dir bien, reflesi bien, tou bann Morisien, nou ena enn sans pou sanz nou pei le 11, me nou bizin al vote, bizin al vote. Mwa, mo pe vinn Moris lot mwa la, an mwa la, mo pe vini le 28, me mo vinn vote, apre mo retourn la. Zis pou, mo vinn Moris zis pou sa, vinn vote. Ou gagn drwa vote? Wi, mo gagn drwa vote, wi. Ah, dakor. Mwa, Morisien, mo travay Lafrans, sa fer 2 an. Ah, dakor, dakor. Savedir ou fini, me Moris bizin sanze, bizin sanze, mo. Bizin les bann Morisien ki deor vote zot osi, non? Wi, sa li vre. Nou pena, anfin, bann diaspora pa gagn drwa vote, pa konn, pa konn. Alor ki etranze, bizin met enn lalwa pou koumadir nou kapav vote. Dakor, mersi boukou. Be, bon kouraz a bann. Apre, mo bien kontan ekout ou bann emision, mo enn dimoun fran, mo bien kontan. Mersi, mersi. Bien kontan koze, bien met bann bon lide dan latet bann Morisien, me mo bien kontan ekout ou. Mersi boukou, mersi pou lakonfians e lapresiasion. Donk, Jasmine, zisteman, e Morisien pa gagn drwa vote, me li res aletranze, li kontribie kas, tou le mwa avoy kas, e li pey income tax tou, biensir, lor enn parti sa bann kas la, li ed so bann fami, ena zanfan ki deor, li fer so ti frer vini, so ti ser vini, vinn aprann, al travay, gagn diplom, vinn profesionel, tousala gras a larzan diaspora ki travay deor. Me poukwa le Morisien de la diaspora pa gagn drwa vote dan pei kot zot ete, alor ki bann Bangladeshi, taler bann Nepale, zot, zot gagn drwa vote, zot ena kontra 2 an, zot vinn kot nou, zot al vote kot li sere. Me 1000 vwa, li fer enn dekalaz. Me lerla zot fos nou rezilta, e apre zot ale, zot. Me lerla nou. Me mo pa konpran lozik la. Me ou pe koz 1000 vwa, mem pa 1000 vwa, Baya Bib. 50 vwa fer enn diferans. 50 vwa, li kapav fer diferans. 50 depi 500, se vre. 50 depi 100, wi. 100, ou fer dan enn sirkonskripsion. Me pou ladiaspora, mo panse, mo krwar antann le dokter Ramgoolam ki Dokter Ramgoolam, oh, mo mem li dir sa. Ki zot pe pans, zot travay lor lefe ki pou les bann ladiaspora vote dan bann eleksion ki pe vini, si zot gagn eleksion. Me li finn dir osi ki bizin get bien, pa tou diaspora pa kapav. Wi, nou bizin enn modalite. Bizin enn kriter ki komkwa, wi, na, si sa gagn. Bizin enn, wi, enn koneksion avek le pei, la. Nou pran lot lapel? Yes. Alo? Alo? Alo, bonzour, Baya Bib. Bonzour, kisannla sa? Misie Amadou dan Mont Royal, Felix. Vwala, ale, koze ou. Bonzour, dan nimero 5 laba, bann-la inn tir enn poto, inn tir enn poto laba pou lapriyer. Pou enn bandrol pou zot, bandrol, bann MSM, dan nimero 5. Ah, pou zot inn tir foto lapriyer, met bandrol MSM? Wi, wi, inn tir, met MSM laba. Bann premie li ankoler, e li fer, ah, bon, li ariv so le kaltier. Apre, zot fer enn stati, so Gandhi, met enn bok de bandrol partou laba, dan Triolet. Nimero 5. Zot fer atansion, zot fer kouma ou fer. Vwala, mersi boukou. Mo bann dimoun osi inn signal mwa e zot inn avoy mwa bann foto kot bann ronpwin inn gate par kouler oranz, e sa li enn hazard danzere pou sirkilasion routier, parski kan ou pe vini, ou kapav trouve, e kouma nou kone, nou profit, nou servi sa lokazion la pou nou, alo, wi? Wi, Baya Bib. Ankor enn kou, bann foto lor so stati, bann swivi, e met zot oriflam, zot laba. Sa pa sa kote. Vwala, enn non-respe de larelizion. Zis mo explik sa bout la, li inportan, se ki finn ena enn aksidan lematin, pa zour dimatin, yer matin, 4 er, 5 er dimatin, enn aksidan terib, kot ena kat dimoun inn desede e ki ena enn ki grievman blese, li trouv li dan ICU lopital Candos la mintnan. Mo konn li bien, mo konn zot. E lakestion touzour res poze. Kifer ou'nn tir permi a pwin? Permi a pwin ti ena bann defo ladan, dakor. Me kan ou fini lav bebe, ou pran delo sal la, ou zete. Ou pran bebe la osi, ou zet dan delo sal? Non. Me ti ena bann erer, ena bann fay, ena bann problem. Nou ti kapav kontinielman ameliore. Me mwa, mo'nn get bann statistik ki dir ki avek permi a pwin, kan ou pe perdi pwin e ki ou pa pe, ou pe gagn pwin ki pou avoy ou sispann ou license, ou fer atansion, e boukou bann ka de bann aksidan, statistik dir sa, ki inn bese, parski dimoun pa pe bwar pou kondwir, ouswa dimoun li fer atansion, li pa roul vit, et cetera, et cetera. E vwala, e li inpe tris ki gouvernman, parski travayis ki met permi a pwin, gouvernman tir li. Me travayis ti pe fer metro leze. Me twa kifer to pa metro, to fer li akoz ena kas ladan? Hein, kot ena pitay, to pa trouv pou vinn fer. Hein, to malin, twa, hein? Anfin, ala dir lakwizinn ki malin, non? Nou pran enn lot lapel, si ena? Nou ena? Alo? Ashley, bonzour, bonzour, Baya Bib, korek? Bonzour. Baya Bib. Yes. Bon, dir ou enn zafer. Dir mwa. Sa eleksion ki pou ena an 2024 la. Le 10 novam. Se enn eleksion fini planifie sa. Fini planifie kouma zot pou kokin li. Ah bon? Mo pe dir ou zordi. Mo pe dir ou, ena bann dimoun fini sorti deor la, ki Prime Minister la kapav vinn amenn, mo pe dir ou, dan lotel. Personn pa kone. Korek? Prime Minister la, ou kapav get li sournwa koumsa. Me trankil, trankil, travay la fer, travay la fer anba latab. Fer anba latab, fer dan lakwizinn. Ah, wi, fer anba latab. Wi, nou tou pe koz. Ki fer ankor? Wi, Bhai Habib, nou tou nou pe kritik, se pa Bobby Hurreeram, se pa ki zafer. Morisien kontan sangat li, Bhai Habib. Ba, Morisien kontan sangat, wi. Me Bhai Habib, li trankil, trankil, Bhai Habib. Parey la pe fer soukou-soukou, mo pou gagn eleksion ankor. Vwala, nou. An 2019, wi, mo pou dir ou, allez-y, allez-y. Bhai Habib. Wi. Bhai Habib, an 2019, eleksion 2019, ti pou Navin Ramgoolam, sa, devir sa eleksion la anba lao. Yes. Mwa, mo pe dir ou, eleksion la, li kokin 1000 %, mo pe dir ou, Bhai Habib. Wi, eleksion 2019 la, wi. Dakor. E donk sa eleksion la fini pase, Bhai Habib, mo espere mo ena tour. Mo dir koumsa pa pou ena eleksion ankor dan Moris. Mo dir koumsa pa pou ena eleksion ankor dan Moris. Mo espere. Wi, mo espere mo ena tour, Bhai Habib. Mo espere mo osi mo ena tour. Ok, mersi, Victor. E donk, vwala, boukou dimoun pe koz probabilite tre fort, e mem sertitid, sertin dimoun pe dir ki eleksion pou ena bann trikaz. Me mo zis dir li, mo zis dir enn zafer, dir misie la, li kapav tann enn moman, si nou pa bliye sa. Si enn match perdi 8-0, ou kapav fer nef penalti pou fer lot ekip la gagne, enpe difisil. Nespa? Bann ki kontan foutbol konpran mwa bien. Si enn match perdi 8-0, ou lekip pe perdi, ou enn arbit anvi protez ou lekip, ou kapav fer nef penalti, kan li posib trike, kan match la sere. Vreman vre. Enn match perdi 2-1, ou trik enn kou, li vinn 2-2, ouswa li 2-2, ou trik enn kou, li vinn 3-2, sa posib. Me si enn match perdi 7-0, me konbien penalti ou kokin? Mem met Pokir, mem met Pokir so Pokir, met Kir ek Po ansam, met Kir ek Po ek Pokir tou ansam, pa pou kapav fer trikaz si lekar li telman enorm. Mo rapel ri Fokir, hein, Fokir, se enn ami ar mwa. Tou dimoun kone li, kamarad ar mwa depi lepok 75, kan li ti met deor depi dan kolez Moutwari, kom ansegnan. Wi, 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 li ti travay ansegnan, li. E answit, mo kamarad ar li, me selman mo pe redir li, zot pa pou kapav fer seki to'nn fer, e kan mo ti zwenn li enn fwa, mo ti dir li, fer lekontrer de seki Madam Hanoomanjee fer. E lefet li fer pir ki Madam Hanoomanjee, nespa? Ki manier nou pou fer pou kokin la? Kouma nou pou fer la? Non, fo dir. Parski dimoun pe per kokin, hein, sa garson ki koze la, li abitie koz tre, tre bien, li. Me li dir, me eski madam kokin? Efektivman, wi, se seki tou dimoun retenir, parski, kouma mo dir, o depar, an eleksion 2019, ti ena boukou, boukou dinterogasion lor prosesis elektoral. Set fwa la, mo panse Morisien ase intelizan, zot pou counter check, zot pou verifie. E li vre ki boukou dimoun pe poz lakestion lor prosesis elektoral, me nou trouv mem le lider di Parti Travayis, le Dokter Navin Ramgoolam, ki dan tou so bann sorti, dan tou so bann diskour, nou not ki li pe met de lavan ki, efektivman, ena enn tantativ pou ki esey dezwe le prosesis elektoral, pou ki fer le jeu de sertin dimoun, de enn parti. Nou pa la pou dir sa. Se pou sa, mwa, mo dir ou, o depar, Bhai Habib, mo panse li extrememan inportan e primordial pou ki, petet, lakomision elektoral limem ou le komiser elektoral limem vinn de lavan, vinn rasir bann sitwayin par rapor a bann interogasion ki bann dimoun ena, ouswa lapersepsion ki nou, parski ou le ou pa le, kwa ki ariv la, kwa ki ariv, pe inport le rezilta dezileksion, Bhai Habib, pou ena enn parti dimoun ki pou dir ou, ou le ou pa le, avek persepsion, avek bann informasion ki nou pe gagne, avek bann evennman ki pe arive, kouma PMO pe dimann lalis transpor o nivo minister, sa ki sa biltin, pa pou kapav fer same day counting, enn sel kou, out of the blue, nou tann Irfan Rahman inn al an konvalesans, zis a lapros dezileksion, ou dir mwa ki misie Irfan Rahman, nou pa pe fer okenn polemik lor so leta de sante, si li vreman malad, nou swet li bon retablisman, me ou pa kapav dir mwa ki ou enn komiser elektoral, mo panse ou planifie ou lane, si ou ti kone ki ena eleksion zeneral ki pe vini, pa dir mwa ou'nn fer tou sa prosesis la, ou'nn zwenn tou sa bann parti politik de lopozision e di gouvernman, ou'nn zwenn zot depi koumansman lane pou prepar eleksion zeneral. Apre, zis enn mwa avan eleksion, kelke semenn avan Nomination Day, li malad. Li ti dir malad. Be, mwa osi, mo zwenn ou, Delphine, pou mo swet li bon retablisman. Mo pa pou fer okenn polemik, biensir, lor so lasante. Nou ena enn apel. Kovilen. Kovilen. Nou ena Kovilen. Bonjour. Bonjour, misie Kovilen. Non, pa misie, Kovilen, ale, nou bann ale, ale, enn dialog. Medam, misie, bien formalite. Bonjour, Bhai Habib, e bonjour a nou kamarad Jasvin Sockapadou. Wi, li vini, li arive. Trouv li. Wi, li bon, tre bien. Wi, li kontan. Be, li bon ki nou kone ki Jasvin pou osi sir le terin, kouver nou bann meeting, nou bann reynion, nou bann live insesaman. E donk, sa pou aport enn tipe plis de pou nou bann oditer, oditris de Mo Radio. E zis mo fer enn ti komanter, mo, kom tou le dimans, mo ekout ou emision, mwa osi, kouma tou bann dimoun, kelke milie de personn ki ekoute. E li bon ki mo, sak fwa mo pa reponn sa kamarad ki apel Deepak, Deepak, ki res dan nimero 8. Wi, ki dan nimero 8, wi. E mo dir misie Deepak, atansion, li pou tann pak biento, parski seki mo tande pou bann linformasion, e li kapav al gete, kapav li pa gagn linformasion depi le NSS. Me kot le Premie Minis pe rod sove, bizin dir li, dimande kifer Madam Dookhan inn al nimero 7. Li bon ki dimoun konpran, parski li kone Pravind Jugnauth kone Nad dan koudvan dan nimero 8. Se pou sa ki li finn bouz Madam Dookhan. Mo pa pou site dan ki basin ki Madam Dookhan lapes. Li naz dan de basin. Donk, se pou sa ki Madam Dookhan ti an tet de lis an 2014. E Pravind Jugnauth azordi finn fer Madam Dookhan bouze expreseman pou li pa fer li lonbraz, al dan nimero 7. Me li kone ki terin glisan, li ena informasion, li ankor pe rod avek tors enn kandida tamoul dan nimero 8, e la, seki mo finn aprann, le gran misie, le palefrenier par excellence, e finn nome kom le campaign manager dan nimero 8, alias Petitine. Donk, sa li bon ki dimoun kone, me si sa Pravind Jugnauth pou vinn ena kredibilite, pou vinn campaign manager, ki finn et site dan enn affidavit derniereman, be, all the best a Pravind Jugnauth. Me mwa, mo krwar ki set fwa si, trike napa trike, pena sime li sape. Ok, sa dimoun bizin kone. Me dimoun Morisien, Morisienn bizin pran konsians, parski si la Morisien pa reveye, servi zot plim pou met zot lakrwa kot bizin, bliye Moris, Moris fini a tou zame. Li bon de osi, mo sot sur le volet politik, mo vinn lor le drwa de vot pou la diaspora. Li bon de savoir ki pandan mo de reynion avek le leaders politik, a lepok mem Xavier Duval, me avek le dokter Navin Ramgoolam e Paul Bérenger, ki finn ena bann diskision e ki zot finn dakor pou ki zot pans sur le drwa de vot pou la diaspora. E donk, se pa par azar, se pa anodin ki Navin Ramgoolam vinn dir ki nou pou bizin donn le drwa de vot a la diaspora. Ou kone, le Mauritius Global Diaspora e ki Mo Radio sorti dan lantenn du Mauritius Global Diaspora, nou finn touzour lit pou le drwa de vot pou la diaspora. E pa pli tar ke yer, mo finn donn enn interview a enn zournalis de Défi Média, kot mo finn koz an long e an larz lor la kifer bizin donn le drwa de vot a la diaspora. Donk sa, nou pou ena li, nou finn trouv la diaspora indienn ki finn partisipe plennman dan leleksion de Modi a de repriz, me mo kapav dir ou, Bhai Habib, mo dir li la o e for e mo fier de le dir, ki biento nou pou, parey kouma nou ena bann pret ki swadizan pret vinn donn le mo dord, me nou, nou pou fer kiksoz touletan pou lintere e lamour de nou pei. Nou nonbril finn antere a Lil Moris, nou kontan nou pei, nou res Morisien, nou pou donn lezinstriksion ki bizin, parski mo kapav dir ou ki le manm di Mauritius Global Diaspora, ke se swa di Kanada, ke se swa de Lostrali, ke se swa de Lafrans, de Langleter e de Lafrik di Sid, nou pou Moris, avek nou bandrol de Mauritius Global Diaspora, e nou pou siport Lalians di Sanzman, parski lotokrasi, pa mwa ki dir sa, le rapor Vedem finn dir li, e la, nou pou donn nou koudme a Lalians di Sanzman, parski nou anvi ki Moris respir lademokrasi. Ok? E sa, li tre inportan de le dir. Mersi boukou, Kovilen, Kovilen Narsinghen, ki enn de bann fondater de moradio.com, ansam avek Shamim Jongdali an Afrik di Sid, ena Ruben an Ostrali, ena Prakash Nehru o Kanada, e apre ena nou a Moris, biensir. E vwala, e Delphine, ou ki inn fer boukou bann travay de resers lor le mod deleksion, eski si fer diaspora vote, napena enn risk, nou pa pe fer joke, ki biltin sorti dan lanbasad an Frans al aterir dan lanbasad an Angleter, oubien vice versa? Eski bizin trouv enn modalite pou ki bann Morisien ki aletranze gagn drwa vote? Mo panse, se seki, enn de bann premie rezon ki fer nou pa ti donn bann diaspora vote, se ki akoz, pou evit sa problem, kapav zot vot kokin, kot pou vote. Kot pou vote, kot pou supervize. Me seki nou konpran kouma Kovilen Narsinghen inn dir li dan so intervansion, seki nou konpran, zot finn trouv enn formil, enn solision a sa, e zot finn propoz, ikonpri le lider di MMM, Paul Bérenger, e le dokter Navin Ramgoolam, e a se ki pare, zot ena enn solision a sa, pou ki fer laposibilite a bann diaspora vot dan zot pei, pa san ki zot deplase pou vinn Moris, me zot gagn le drwa de vot pou ki zot vote kan ena eleksion zeneral dan Moris. Sertennman, li pa pou pas o nivo de lanbasad, me trouv enn formil, trouv enn formil, se seki le dokter Navin Ramgoolam inn dir piblikman, ki efektivman, kouma ou dir li, fer kouma dir, mwa, mo pe al vote, mo ti Langleter, mo pe al vote, sipa mo vot pas pou Lafrans, ouswa, ou pena okenn kontrol. Wi, pena, parski dan lanbasad, ena boukou bann dimoun, efektivman, an faver di rezim aktiel. Aktiel, vwala. Eski li pa enn problem? Me se seki mo konpran, ena enn solision ki trouve, e li pou posib, se poukwa le dokter Ramgoolam inn donn lasirans ki, enn fwa ki Lalians di Sanzman vinn o pouvwar, diaspora morisienn depandan de sertenn kriter pou efektivman gagn lokazion partisip dan bann eleksion, prosenn eleksion zeneral. Vwala, nou ena enn apel. Alo? Alo? Alo, wi? Wi, alo? Alo, wi, bonzour, wi, kisannla? Salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Ale, alezi. Mo enn zelev pou mwa. Dan madat, ou ti pe donn zanfan maktab lekol. Vwala, ale, koze. Ou rapel? Koze, koze ou, koze. Wi, ou koze bon, hein, ou enn koze bien, bien bon. Bien defann pei la. Pa mem sa. Vwala. Wi. Parski mo dir, mo tann ou nom, mo rapel ou, mo dir, mo konn ou bien. Bien, vwala. Mersi. Mersi boukou. Parski Wi. Bien gagn bate ar ou, hein? Ale, mersi boukou. E bann zanfan, bann zenes pe kriye. Anfet, ou pe fer enn ti konfizion, pa grav, mo pa inn travay dan maktab. Mo al dan maktab e mo gagn bate mwa isi. Me selman mo pa ti enn profeser maktab. Me petet ki enn mo bann kouzin, enn mo bann fami. Me se pa grav, nou tou parey, mem sa. Pourvi ki ou ena enn rekonesans anver selwi ki montre ou, li kapav pa mwa, me li enn lot, me li fer lamem soz, e nou ena enn, donk, vwala, David, mwa, mo ti al interviewe Navin Ramgoolam an desanm, a lokazion lansman de, wi, ale, la, kamarad la ti la, e nou ti ena enn kamarad ti vinn ar mwa, nou ti al so lakaz, e li donn nou, li dir nou exakteman seki ou dir, se ke pou bizin trouv enn solision le pli rapid e ki bizin ladiaspora Bann Morisien ki viv aletranze, zot bizin kapav vote. Ena enn lalis elektoral bizin fer, et cetera. E mo ti demann Bérenger osi enn deklarasion. Lerla li, Bérenger dir mwa, be, piske mo pe al kot, dir mwa, to pe al kot Ramgoolam, non? Be les Ramgoolam mem koz tou, li, Bérenger dir mwa, lerla, kouma sa, Ramgoolam, efektivman, dir mwa, be, li, Bérenger dir li, pa sa dir. Savedir li koz o non de lalians MMM, Parti Travayis. Donk, nou espere ki, pa grav, Bangladesh vinn vote, taler, Nepale pou vote, me nou, epi pa posib. Non, nou bizin fer resortir, ki kanmem 800 a 900 Bangladeshi ki partisip dan dernie eleksion zeneral. E si ou pe trouve ki ena enn nonb konsekan, osi konsekan ki inn vote, e osi nou bizin fer resortir, fode pa nou bliye, ena enn zafer ki pas devan Kour de Zistis, le Kistnen Papers, kot lamazistra Vidya Munroe-Jugurnath, alepok, kan ti ena lanket zidisier lor lamor, de lasasina de lex-azan Soopramanien Kistnen a Moris, li fer resortir ke ena bann temwagnaz de sertin bann dimoun ki ti inplike dan lafer, o nivo bann avoka ou o nivo bann temwin ki vini, ki ti dir ki efektivman, ti pran Bangladeshi, ti fer vote lekol par lekol. E pou kas tou bann la, dir mwa, hein. Non, bann Bangladesh, nou, efektivman, mo dir pa sa, me sa, hein, nou triye. Mo pe tann li, mo dir, non, pa sa, enn maro, maro. Lerla, li dir mwa, wi. Zot gagn enn lamone, ki bann al vot kado. Nou pa pou al vot kado kanmem, kanmem, kanmem. Me kan ou get, efektivman, kan Bangladeshi pe vote, ou dir, oh, kifer Morisien aletranze pa gagn drwa vote. Me ena enn lot zafer ankor ki inportan nou fer resortir, Bhai Habib, se ki bann informasion ki nou ti ena, nou ki nou plane lor terin, alepok, kan ti pe fer lanrezistreman pou bann elekter, sa, ena ki pou partisip, ki pou vote dan eleksion 2024, ena bann ofisie de la komision elektoral ki pase, ki fer, kouma zot al fer resansman. Ki zot fer, savedir si ou pe ale, ena bann plas ki ou bizin al dan bann landrwa pou re-check ladres, kouma ou ti pe dir taler la, re-check zot ladres. Sipa zot res mem plas. Sipa dan lari kot ou pe reste, ou ena 50 abitan. Zot bizin pase, zot bizin fer, enn ofisie bizin fer sa 50 abitan la, limem. Re-check so nom, re-check so ladres, et cetera. Nou informasion, alepok, kan sa lexersis la ti pe fer, enn ofisie pou li fer, pou bann sitwayin morisien, li ti pe fer omwin dan le 30 a 40 fami par zour. Me enn ofisie ki fer anrezistreman bann elekter dan bann lizinn, kot bann travayer, travayer Bangladeshi, ki pou fer, par zour, enn ofisie ti pe fer 132. Kouma ou explik mwa ki ou fer bann sitwayin Moris dan enn lari, enn ofisie pe fer 30 a 40, me kouma eski li posib ki dan lizinn, zot tou an plas, dan lizinn, petet, me kanmem sa, wi. Kifer ou pe kapav fer dan lizinn, tousala, me pou bann sitwayin morisien? Antouka, mwa, mo pena nanye kont bann etranze. Noumem, nou zanfan bann imigran, tou dimoun ki dan sa pei la, se bann dimoun ki sorti kelkepar. Ki li kolon, sorti Lerop, ki li esklav, sorti Lafrik e Madagaskar, ki li bann kouli e bann komersan ki vini par laswit, ki sorti swa Lasinn, swa Lind. Nou tou, nou enn zanfan de bann etranze, de bann dimoun ki vinn etabli dan lil isi. Nou pena nanye kont etranze, me sepandan, mo panse, mwa, ki bizin get ladan, li pa posib ki enn etranze gagn enn kontra de bann ane, li vinn vote, li vinn fos rezilta nou eleksion, li vinn boulvers e inflians rezilta nou eleksion, apre li ale, selman nou ki kontigne soufer, nou ki kontigne gagn problem. Se enn zafer ki inakseptab. Nou pena nanye, ankor enn fwa, kont bann Bangladez, me selman bann la bizin konpran ki, me nou souvrennte, nou vre souvrennte, pa souvrennte ala Pravin Kumar Jugnauth, vre souvrennte, vedir ki nou pa kapav les bann dimoun etranze vinn interfer dan rezilta nou eleksion, E pandan 5 an, nou sibir enn vot ki done par enn dimoun ki pa enn Morisien. Mo panse enn zafer li ase kler. Nou rapel zot osi ki nou ena Yogita ki ena avoy kiksoz. Si nou ti kapav pas Yogita, se lapres etranzer, non? Wi. Pas Yogita enn ti kou. Li finn avoye. Donk, anfet, li avoy nou, parski li ena boukou travay, madam la, e li finn anrezistre, li avoy nou. Donk, nou ekout Yogita Babou, ki pou prezant. La presse étrangère de ce dimanche, le 13 octobre. The Guardian au Royaume-Uni pe koz lor lager o Liban, kot le minis de la Sante pe dir ki plizier lopital finn bonbarde par Izrael. Izrael, de so kote, pe dir ki Hezbollah pe servi bann lanbilans pou transport bann zarm. Le Royaume-Uni pe dir ki zot pa pou partisipe dan le ka ou Izrael desid pou atak Iran, me ki zot pa ankor pran okenn desizion lor zot pozision si zame Iran desid pou atak Izrael. The Observer finn koz lor lerwa Charles e lezot manm rwayal ki pa finn deklar bann kado ofisiel ki zot finn resevwar pandan le kat dernie zane. A savwar ki dan lepase, finn ena bann kontrovers lor bann bizou ki larenn Camilla ti resevwar avek Larabi Saoudit. An Frans, Le Figaro pe koz lor bann tansion o Proche-Orient, kot bann dokiman sekre pe demontre ki le Hamas ti pe travay avek le Hezbollah e Liran pou detrir Izrael. Le prezidan Emmanuel Macron pe demande a se ki le Hezbollah aret so bann frap kont Izrael. Le Figaro pe osi koz lor enn Afgan ki finn arete an Frans parski li ti pe rod fer enn atak kont bann dimoun dan enn sant komersial ou terin foutbol. Li paret ki li ena bann lien avek enn lot Afgan ki finn arete Ozetazini parski li ti pe manigans enn plan pou fer enn atanta pandan eleksion zeneral an Amerik. Le Monde pe koz lor Kolonbi, kot apre 5 an, larme finn atak lagerila des Forces armées révolutionnaires de la Colombie, ki finn transform enn rezion an trafik internasional de la kokainn. A savwar ki COP 16, Konferans de Nasion Zini lor Konvansion pou Prezervasion de la Biodiversite, sipoze fer an Kolonbi le 21 octobre de cette année-ci, e le tem se La paix avec la nature. Le Monde finn osi koz lor 40 pei kontribiter de la force de l'ONU o Liban, ki pe fer enn apel pou protez bann kask ble apre ki sink solda finn blese dan le dernie 48 er. Izrael pa finn respekte enn rezolision de l'ONU ki garanti ki bann kask ble pa pou sibir bann atak. A savwar ki bann kask ble ki form parti de la force intérimaire des Nations Unies au Liban, zot bi se proteze e ed bann sitwayin. An Ind, Times of India pe raporte ki lagrev de la fin de zenn dokter a Kolkata finn ariv o 9em zour. Zot pe demann sekirite dan zot lie de travay e ki retir sekreter de la sante de lopital de so pos. Atraver Leta, bann dimoun pe fer enn lagrev de la fin sinbolik pou gagn lazistis lor le ka de viol d'une jeune doctoresse. En Afrique du Sud, le Daily Maverick pe raport le décès de l'ex-ministre des Finances et de la Banque de Sud-Afrique, Tito Mboweni, apre enn maladi. Du côté des États-Unis, le Washington Post pe koz lor bann kou eleve ki le pei pe fer fas akoz bann dezas natirel pli frekan lie o sanzman klimatik. Le siklonn Milton estime a 50 miliar de dolar de dega. Vwala inpe, Bhai Habib, seki pe pase dan lemond azordi. Mo swet zot tou enn bon dimans alekout de Mo Radio. Vwala, mersi a Yogita Babou ki finn prezant tou le gran tit de laktialite. E kouma ou kone, nou pa pe prezant ou enn revi ou enn gran tit de lapres lokal. Ena sis lagazet ki sorti dan dimans, me nou a donn ou detanzantan bann zafer ki ena lor bann lagazet. Nou pran enn lot apel. Alo? Alo, Bhai Habib, bonzour, salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Shamim de l'Afrique du Sud. Wi, Mister Shamim. Wi, mo trouve bann zafer pe koumans sofe a Moris. Nou dan plin kanpagn mintnan. E pou koumanse, Bhai Habib, mo ti pe anvi fer leko de seki Kovilen inn dir lor so lapel enn tipe pli to, kot nou, dan enn gran parti de lamazorite, anvi enn sanzman e lalternatif la pli kredib kont sa gouvernman la, se Lalians di Sanzman. Donk sa se premie zafer ki mo ti pe anvi koze, Bhai Habib, e fer resortir. E dezieman, Bhai Habib, mo pa kone si ou'nn gagn lokazion get seki nou ansien Speaker finn dir dan enn meeting dan nimero 5, kot li pe amenn bann dimoun dan bato, mo pa kone si li pe anvi met zot dan sa gran Titanic ki Hurdoyal inn koze dan lasemenn la, me li pe dir bann dimoun pansione ki si ena misie madam dan enn lakaz, dan lespas 2 an, linn fer enn kalkil, mo krwar Ravi Ratna ki'nn donn li koudme pou fer sa kalkil la, e zot pou vinn milioner. Me Bhai Habib, ou gagn, ale, dizon ou gagn 20 000 roupi pansion par mwa, dan 2 an, enn koup gagn 1 milion. Me sa bann dimoun la ki pou manze? Beton, koltar, pa bizin servi sa kas la. Tou bann swin ki zot ena pou fer, tou bann zafer ki zot ena pou fer, ed zot zanfan. Me mo pa kone ki sa bann dimoun la koze defwa, hein. E kan ou pe trouve lor enn lestrad, ou pe gagn bann dimoun kouma Sooroojdev Phokeer, ou pe gagn Ravi Ratna ansam, me sa demontre le pe de posibilite de sanzman ki zot mem zot finn ena dan zot gouvernman dan sa eleksion la, kot dimoun aster la pe vini, pe poz kandida, apre enn zour pe trouv zot pe leve, pe ale. Zot pe fini kone sa gran bato la, se enn bato Titanic mem sa, pou al koule. E Bhai Habib, lot zafer ki mo ti pe anvi dir osi, se sa zafer kominalis ki zot pe amenn dan eleksion la, li extrememan danzere pou nou tisi sosial a Moris. Kan ou pe trouv bann dimoun kouma Sooroojdev Phokeer pe koz Beranze, pe koz so tifi, pe koz sekter prive, pe amenn Madam Dutton ladan, pe dir sekter prive, li ena bann nosion extrememan kominal e li extrememan danzere pou nou pei. Me mo anvi dir enn zafer, mwa, Bhai Habib. Zot dir toultan, be se sekter prive, se enn ti group dimoun ki toultan gagn larises. Me zot bliye Misie Avinash Gopee. Komie larzan linn fer depi ki sa gouvernman la o pouvwar? Sa bann lezot dimoun otour zot, advisor, minis ki'nn ouver klinik la. Me sa pa sekter prive sa? Sa pa bann dimoun ki'nn gagn kas sa? Sa se enn zafer ki dimoun bizin met dan zot latet ki bien inportan. Pa les zot anbobine par bann zistwar farfeli, bann fos zafer ki sa gouvernman la pe rod fer. E Bhai Habib, pou termine, mo ti pe anvi gagn ou lopinion lor bann parti extra-parlimanter. Ki zot pwa reel sir lesikie politik? Mwa, mo panse ki, wi, dimoun inn demande enn sanzman par rapor a bann lider ki la an plas, me selman dimoun la mem, li ankor krwar dan sa sistem kot ena enn ou lot la, e tan ki pa pou ena enn sanzman di sistem elektoral mem an plas, kot nou rant dan enn sertenn sistem proporsionel, nou pa pou kapav trouv lemerzans sa bann ti parti la. Mo ekout ou e ou lopinion lor la. Mersi ankor enn fwa, Bhai Habib, e bon dimans a tou dimoun. Mersi boukou. Mo pa pou al rant dan bann detay. Mo panse ki mo kamarad ki avek mwa, li va azout lor la. Mwa, enn sel kestion mo demande a Misie Phokeer ou a ninport ki, aret fer di rasism ki'nn fer an 1983 kont Paul Bérenger. Aret fer di rasism, mo poz ou enn kestion. Azordi ou pe dir mwa, Jyoti Jeetun ti'nn travay kom chief executive avek bann gro lantrepriz franko-morisienn. Me mo demann ou enn kestion. Ena enn dimoun ki apel Mahen Seeruttun. Dan ki kote li ti travay kom kontab, dan ki domenn, avek ki konpagni li ti travay, e kisannla ki'nn kree, inn konstrir, tann bien bann zenes, enn larout lor later Omnicane. Sa larout la, li'nn kout 700 milion de roupi, alor ki tou bann exper de la sirkilasion routier, mwa pe koz de la sekirite routier, mwa pe koz sirkilasion routier, zot dir mwa napena okenn nesesite, napena konsesion, pena nanye, inn fer sime la. Kouma inn fer sime la, Mamou? Enn sel kou, kanaval. Ki arive? Later oblize, dan sa kot inn pas semenn la, so later par arpan inn ogmant parfwa konbien fwa. E lor la, mo tann dir, enn parti, ena sertin organizasion gouvernmantal, sertin azans gouvernmantal, me ena aste later pou fwa konbien. Me ki ou pe vinn rakonte, kisannla ki'nn donn tou larzan rezerv ki nou ti garde pou letan dir pou nou? Dan Covid, inn pran parfwa santenn de miliar, inn donn sa bann lotel, swadizan inn prete, eski zot inn rande? Eski Mahajiva pa'nn gagn kas? Mahajiva, kisannla sa? Mwa, ha? Mo larzan ladan mwa, mo al begne dan sa pisinn la laba mwa. Dir mwa enn kou, ou pa kapav fer bann zafer koumsa, ou donn nou larzan ki nou ramase nou. Ou kone ki vedir sa ramas pou letan dir, ou pran sa, ou donn sa 137 miliar, pa konbien, a bann gran lotelri. Me lotelri la, kisannla sa? Apar Mahajiva. Leres lotel, kisannla? Pa gran misie la mem? E la ou done. Ou tir tou, ou done. Aster la ou vinn abiy tou, vinn dir ou rasis, pa vinn fer rasis la. Lepep zordi pou fini konpran, ou pou gete ou mem ki pou ariv ou. Mo les David, mo trouv ou pe note for, for. Non, li interesan kan nou ekout Charline pe koz zot zafer, apre Habib. Ena boukou dimoun, petet, zot atansion atire lor lakanpagn kominal ki le MSM inn koumanse. Sirtou an la personn de Sooroojdev Phokeer, nou konn li kom speaker. Mwa, antan ki zenn, mo kapav dir enn zenn ki, petet bann zenn ena enn persepsion ki le parlement a toujours été, comme ça a été le cas sa dernie 3 an la, avek Phokeer kom speaker. Or, mwa, mo kapav dir zot ki ce n'était pas le cas. Ant le parlement, ki ti mem sou le rezim de Travayis, avek Peeroo, le dokter Prayag, ti ena, ti ena kelkepar enn lot nivo. Parlman ti enn lot nivo, ti ena enn respe, nou ti pe apel li pa pou nanye, nou ti pe apel li le temple de la démocratie, Bhai Habib. Me zordi, nou parlman inn degrade a enn nivo inkrwayab. Ena bann mo kan ou tande dan parlman, ena bann konportman kan ou trouve dan parlman ki fer ou onte zordi. Me li domaz ki bann zenn inn trouv sa bann lepizod la, parski la retransmission en direct des travaux parlementaires inn vinn enn realite, pou enn wi, pou enn non, nou kapav dir ena so lavantaz, ena so dezavantaz, me zordi, kan nou get Phokeer dan parlman, li fer nou onte. Mwa, antan ki zenn, li fer mwa onte. E sa, broadcast atraver lemond. Broadcast atraver lemond. E zordi, kan ou trouv le MSM pe depes sa mem dimoun pou al tackle, petet, bann manz, pou al manz kont Ramgoolam, Navin Ramgoolam, ki le prinsipal challenger de Pravind Jugnauth an se moman. Sa ve tou dir, nou bizin atann ki le MSM, zot pena stratezi, zot pou servi akord kominal, zot pena okenn stratezi. Voilà. Ena kominal. Enn lot petet ti parantez ki nou kapav fer, ki Shamim inn releve, ki ase inportan, lapartisipasion de bann extra-parlimanter dan sa eleksion. Ena boukou dimoun dir ou ki, wi, zot trouv, kouma dir, se pa Roshi Bhadain. Ena plizier, ena, sa va dir, ou ena Roshi Bhadain avek Nando Bodha vinn ansam. Toulede fer lalians yer, non? Bann la, toulede ti pe gagn pri l'homme le plus découillonné de la décennie. Toulede gagn sa pri la, ex aequo. Efektivman. Me Shamim inn fer enn pwin tre interesan resortir ki, avek nou sistem elektoral ki nou ena, Bhai Habib, le sistem first past the post, li pou pratikman inposib. Mo pa pou dir li difisil, li inposib pou ki enn parti extra-parlimanter ouswa enn kandida indepandan emerge. E sinon, li ti pou fini arive depi 1968, depi lepok ki eleksion koumans fer dan Moris. Zordi, se vre, san enn reform elektoral, nou pa pou ena lemerzans de bann ti parti politik, e mo panse li bon ki nou resortir sa, Bhai Habib. Voilà, ena enn zafer ki nou bizin, dayer nou fer enn joke, hein, nou fer enn joke, e pa pran li o serye, hein, dekou nou bizin riye, nou ena enn apel. Alo? Bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Zordi mo trouv program la bien anime, Bhai Habib, bien interesan. Me li bon la, li bon la, koumsa nou, wey, la, li bon la. Tempo la pe soufle, Bhai Habib. Bien soufle, bann la dir, wey, ale. Wey. Bhai Habib, mo fer de trwa pwin. Li malere ou trouv enn Xavier Duval. Ay? Enn Xavier Duval. Alo? Wi, wi, sa mo tann ou la. Wi, wi. Enn Xavier Duval ki yer li ti an alie avek Dokter Ramgoolam, ay, zordi li pe vann rev ansam avek Pravind Jugnauth. Tou sa PNQ ki li'nn poze dan parlman, zordi ou trouve so vre vizaz. Mo kapav dir kiksoz, Bhai Habib, petet ou kapav fer referans seki mo pou dir. Allez-y. Sa bann sertenn PNQs ki Xavier Duval inn poze dan parlman, mo lopinion dir mwa, ti ena enn laranzman ant li avek MSM. Kan Pravind Jugnauth ti pe reponn sa bann PNQ la, zot ti pe fer referans lor Dokter Navin Ramgoolam. E sa lepok la, kan Pravind pe reponn sa PNQ la, fer referans lor Dokter Navin Ramgoolam, Xavier Duval, antan ki lider lopozision, li mem oter di PNQ, li pe asize, li pe gete, li pa defann. Kan lezot bann parlmanter travayis defann Dokter Ramgoolam dan parlman, pou ki met zot deor. Se sa ki apel tret, se sa ki apel malonet. Ou manz dan lasiet, ou kras dan lasiet la mem. Xavier Duval, li finn get pou li personel la, Bhai Habib. Right? Li fer so garson rant dan parlman antan ki speaker. Demisione, li gagn tiket dan nimero 4. Xavier, limem, li pe vinn dan nimero 18. Set fwa si, nou pe atann li, li pie ferm. Parski touletan li'nn mont gadadak Parti Travayis, kan li'nn fer so batem de fe an 1987, nimero 4, avek ki elektora li'nn eli? Se elektora travayis. Apre sa, li'nn tonbe. Parsiel nimero 20, se Dokter Ramgoolam trap so lame, dir li, "Nou ale, mo fer twa eli rant dan parlman." Elektora travayis ankor. 2005, 2010, 2014, 2019, se elektora travayis dan nimero 18 ki'nn fer li eli. Kot so elektora li? Kot so poursantaz? Samem mo dir, kan ou get lao, ou krase, li tom lor ou mem sa. Nou pe atann Xavier Duval dan nimero 18, set fwa si Bhai Habib, kouma so kandida pa ti tir kosion dan parsiel Quatre Bornes, Belle Rose, set fwa si nou pe atann li, par linpo sousi, li pa pou rantre. Mersi Bhai Habib. Mersi, mo pa pou al koz gran zafer lor Duval, nou pran lot lapel. Alo, wi? Bonzour. Ena trwa bouldezer dan nimero 16. Mo dir li vini, vini papa, vini, nou pou fer ou sakrifie dan Lasanble la. Dir sa ar ou. Bhai Habib. Si 3-0, Bhai Habib, 3-0. Dan nimero 16, 3-0. Gagn traka touzour bann MSM. Ale, mersi, Bhai Habib. Ale, mersi. Bon, be, nou kone ki kan bann dimoun telefonn nou, parfwa nou demann zot enn ti kou kel lapozision, nou fer enn ti, nou gete si pa nou kapav met enn ti maryaz. Me anfet, mwa, mo res dan nimero 16. Ou pe koz nimero 16, me mwa, mo res, mo abitan nimero 16, mo vot dan nimero 16, nou ena enn lapel pe rantre, e li koupe. Donk, mo dir ou ki pena okenn dout lor seki ou pe dir. E mintnan, enn ti koze mo ti pou dir a bann kandida de Lalians Sanzman dan nimero 16, ki rien n'est gagné, aucune bataille électorale n'est gagnée d'avance. Tou kiksoz gagne kan kas bwat. Donk, get bien, fer zot travay an proximite e pa refiz al lor bann radio, parski zot sipozeman pena letan. Se enn fos dialog sa. Ena dimoun inn sorti dan nimero 14, ena dimoun sorti dan nimero 12, zot vinn isi dan nimero 11, ou la dan 16, la, non, pa kapav vini. Me pa grav. Nou ena enn lot apel. Alo? Wi, bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Wi, Bhai Habib, anfin, mo tann zot pe koz bann sa Bangladeshi. Li pa bon zot dir sa, parski bann Bangladeshi, zot inn vini pou gagn kas Moris. Me sa gouvernman la, zot pena Morisien pou soutenir zot. Kouma ou trouve lor Facebook, Hurdoyal pe pey bann Bangladeshi pou met bandrol MSM devan so laport. Me fode pa dir sa, bann la inn vini pou gagn kas, kan zot pe gagn kas, zot bizin pran. Parski Morisien nepli anvi soutenir parti MSM. Personn, azan dan Trou d'Eau Douce, mo krwar pena pou soutenir li, mem dan lezot landrwa osi, parey, pe gagn pouse agos, adrwat. Me bizin lezot gagn zot sans selman, zot pe gagn kas. Parti la ena kas, zot pe done, bizin pran. Me apre sa, zot pe ale, malerezman, zot pe met lakrwa dan nou plas, sa ki enn problem dan lot kote. Alor, ou mem, se sa. Ale, mersi. Mersi, get sa. Mo redir li, mo pena nanye kont bann etranze ki vinn travay dan nou pei, ki amenn enn konesans, enn know-how, enn konpetans ki nou pena sandout, me le problem, se ki zot vinn isi, zot gagn kas, e de ce fait, zot al vote, e an votan, kot match sere, zot kapav fos le rezilta. E ler zot ale deza apre, pou le 4 an apre, li ale li. Me selman mwa, mo res la pandan 5 an, mo pa pe kont, tann mwa bien, mo konn boukou Banglade, kan mo zwenn zot, mo dir, "Vote karte hain?" Savedir, mo dir, "Eski ou vote?" Li dir mwa, "Haan." Mo dir li, "Paisa milta hai?" Mo dir, "Li gagn kas?" Li res trankil. Mo dir, "Li pa gagn kas." Lerla li dir mwa, "Haan, haan." Mo dir, "Me pran so kas, pa vot li." Ou kone ki Banglade dir mwa? Tann sa bien tou bann Morisien ki pe ekoute. Bann Banglade ki mo'nn zwenn, e Die se komie mo zwenn, zot dir ki si ou pa pou vot li, mo dir, "Pran so kas, pa vot li." Li dir mwa, li pou fini kone. Kouma ou met ou biltin dan bwat la, li pou fini kone. Mo dir li manti, mo'nn explik li ki li pa kapav kone, kan pou kone, kan fini fer eleksion, kan tou bann bwat inn retourn enn plas, lerla sa lot gouvernman la, li kapav ouver sa bwat la, li tcheke kisannla inn vot kwa, kisannla inn vot kwa, e lerla pran ou, met ou dan enn avion ou dan enn bato, retourn ou kot ou. Mo dir zot sa. E la, sa krint la, ki, kouma met, me kouma biltin koul dan bwat la, li fini kone laba, li dir, "Bing!" Dir mwa enn kou ki pou explike. Bay, mo zenn ami, Jasmine. Non, il est vrai, bay, avek kouma ou finn dir li, bann Bangladeshi inn vote, kouma mo finn dir ou, an gran nomb dernie eleksion. Me mo panse, se sa mo dir ou, li devwar de la Komision Elektoral pou disip tou sa bann dout ki ena dan lapopilasion. Get kouma zordi nou trouve pa mal de oditer ki pe remet an kestion le prosesis elektoral, ki pe fer par de zot bann apreansion par rapor a eleksion ki pe vini prosennman. Me an se ki konsern Bangladeshi, personn pa kapav vinn deny ki pou vinn dir nou ki Bangladeshi pa'nn vote dan dernie eleksion. Kouma nou ti pe dir ou, ena plas dan sertenn sirkonskripsion kot li fax, nou pe koz fax, kot ena diferans ant 50, 45 vot, diferans ant trwaziem, katriem. Alor, ou vinn dir mwa, eski Bangladeshi fer enn diferans dan Kot li sere, bien sir. Efektivman, definitivman, zot fer enn diferans, ki li 50 vot, ki li mem 100 vot, mem 200 vot. Li fer enn diferans dan lamezir ou kot ou pe kliv enn lot kandida kont enn lot kandida. E aster, kouma ou pe dir, ou, si sa Bangladeshi la dir ou koumsa, inn vinn get zot, inn dir zot bizin vot, ou gagn 1000 roupi, ou gagn kas pou vot li, si pa vot, e pli inportan, li dir ou, si pa vot zot, li fini kone. Kouma ou met ou biltin dan bwat, li fini gagn li. Me mo explik li, pa posib sa. Mo explik li, mo dir li, Bria, ou ki zet gouvernman laba. A Bangladesh, inn zet so gouvernman, Sheikh Mujibur Rahman, ki enn so tifi, ki enn larme, zot solid. Me ou pa fer ou lespri travay, ki kan ou met enn biltin dan enn bwat, kouma li al laba, li pou fini kone kisannla vote. Li inpe difisil. Li inposib sa. Li inposib, li inposib pou Kouma li pou sa, li? Sa la. Me li bizin fer antann, non? Efektivman, li. Donk, mo panse, mwa, ki nou bizin pa, nou pa redir li ankor, nou pa tir lor bann Banglade, nou pa tir ni lor Banglade, ni lor personn dot, ni lor Nepale, nou pa tir lor bann Sidafrikin rasis, lapartheid inn sove, inn vinn Moris, e ki dan lwes, dan sa litoral la, e zot, zot ena enn mantalite rasis. Mo kone bann dimoun, mwa, mo gagn bann linformasion. Nou pran lot apel. Alo? Alo, wi? Wi? Wi, salam aleykoum. Wa aleykoum salam, Jean-Marie, sa va? Pe debrouye, debrouye. Mo dir pe debrouye. Non, non, se pa grav, aster la, ena enn problem inn arive. Pa grav. Anfet, mwa, mo kestion, la ou konn lil otonom de Rodrig tre bien, e mo konn li inpe mwins ki ou, e la, zot pe selebre laniverser de lotonomi de set il. Ki ou ti pou dir mwa, antan ki enn dimoun ki swiv sa depi le komansman, depi le prosesis la antie? Wi, Habib, salam aleykoum. Donk, bonzour a tou le bann oditris e bann oditer. Mwa, mo trouv nimero la, mo rapel toutswit. E, toudabor, nou bizin rapel ki lotonomi de Rodrig, li anfet enn lalwa konstitisionel ki apel le Rodrigues Regional Assembly Act, ki finn rant an viger an 2002, donk 22 an yer, ki finn permet enn avanse demokratik sertennman o nivo de Rodrig, bien sir, parski li rapros bann pouvwar de desizion e de zestion avek bann aspirasion bann dimoun. E nou bizin rapel a se nivo la, ki bann dimoun ki finn intervenir dan sa prosesis la. Ena bann signater enn petision rwayal an 1916, finn ena, bien sir, l'OPR de Serge Clair, le Rodrigues Council of Social Services, le Front pour l'autonomie de Rodrigues, de défunt Antoinette Credence, me pou materializ sa laspirasion toutafe lezitim la, nou bizin rekonet lapor determinan de Paul Bérenger, lider du MMM, ki inn touzour soutenir bann aspirasion de Rodrig e ki finn, a lepok, sete Anerood Jugnauth ki ti Premie Minis an 2000, la lezislatir 2000-2005, e ki finn pouse pou ki, e feu Robert Lani, feu Antoinette Credence e Serge Clair, ki ankor la, kapav spearhead la miz an plas de sa lalwa konstitisionel la. Azordi, 22 an apre, sa korespon a bann eleksion nasional. E li inportan ki bann eli ki pe pozisionn zot pou sa eleksion la, ke se swa a Moris, me sirtou a Rodrig, gagn an tet enn refleksion par rapor a ki levolision bizin done a sa prosesis devolision de pouvwar la, parski li pa enn statu quo, li pa kapav enn statu quo, ena bann zafer ki marse, ena bann zafer ki pa ase marse, bann zafer ki kapav ameliore. Donk, ena enn revisiting ki bizin fer a se nivo la. Donk, sa, mo les sa a bann elekter rodrige ki pou determinn zot bann reprezantan a Lasanble Nasional. Li domaz ki, pandan la dernier semenn ki finn pase, enn de semenn, finn ena enn kanpagn ase malsenn, ase insinieuz, ki finn fer a Rodrig pou rekiz bann parti ki ena bann lien avek bann parti de Moris. Mo trouv sa, li kapav enn argiman ki ena so pwa par rapor o eleksion rezional, me o nivo de eleksion nasional, fode pa oubliye ki le sant, le parlman, il se trouve à Maurice. E se le parlman ki pou bizin modifie lalwa la, se pa enn sef de klan dan Rodrig laba. Sa, se enn ti rapel a la realite konstitisionel tel ki nou ena li aktielman. Bon, revinn lor eleksion zeneral a Moris. Mo gagn linpresion ki nou ansien Speaker finn benefisie, o vi de so verb ek so ton ki li itilize, ki a son imaz e a sa resanblans, setadir, ankor enn fwa, li montre tou so fines, so lelegans e so delikates kan li desid pou vinn campaign manager dan le nimero 5. E anfet, li Les voies du Seigneur étant impénétrables, li finn benefisie d'enn gro retar de lapar du Père Laval, ki finn permet li revinn rapidman an plinn form, alor ki li ti kit so fonksion parski li ti tre malad. Tre, tre malad. Donk la, vwala enn deziem mirak Ahmed, au crédit de l'intervention du Père Laval, quoi, hein. Ouais, ouais. Me bon, si Père Laval ti kapav fer inpe overtime pou ki li sanz so move manier grosie, vilger, sa pa ti pou fer dimal a not demokrasi, dotan plis ki li finn bayann lademokrasi antan ke speaker, e mo trouv sa malsin ki enn dimoun ki finn swadizan, ki bizin indepandan o nivo di parlman, mintnan, li vinn fer kanpagn, e li ena toutafe le drwa fer kanpagn, me ena enn zafer ki apel letik e lamoralite, me se vre ki sa kalite dimoun la, zot ena ni letik, ni moralite, petet zot ena bann tik, setadir bann karapat, sa, zot bizin gagne boukou. Vwala, Habib, vwala mo bann refleksion azordi. An tou ka, mwa, personelman, mo'nn deside pou pran mo responsabilite sitwayenn dan mo lame e mo pou evre pou ki sa pei la kapav respir loksizenn pir apartir di 10 novam. Merci beaucoup à Jean-Marie Richard ki tre aktif a Rodrig. Mo zis rapel ki le sel parti politik de lepok ki a okenn moman ni finn ouver enn brans, ni finn ouver enn rezional a Rodrig. Toultan nou dir, Bérenger toultan ti pe dir dan komite santral, kan mwa mo ti dan komite santral alepok, ou Rodrig, les bann Rodrige fer zot Island Council. Nou pa ti ena le mo lotonomi, me seki nou ti pe dir la, sete exakteman sa mem. E Bérenger, malerezman, bann Rodrige, malerezman, pa rekonet ki le vre per de lotonomi rodrigez, se pa Sir Anerood Jugnauth, se Paul Bérenger, evidaman, parski se li ki lager de le debi pou ki Rodrig vinn enn rezion otonom. Vwala, Gaspi, ou ena kiksoz pou azoute lor la? Petet sa fer nou rapel, Bhai Habib, pou rapel inpe bann zenn kontribision de Bérenger dan sertenn bann desizion demokratik ki lepei la kone. Nou bizin dir ki se le MMM, zordi, si nou pe gagn eleksion sak 5 an, pa gagn drwa ranvwaye, se enn de bann premie zafer ki le MMM fer avek Paul Bérenger, pou ki, alepok, nou kone ki Chacha Ramgoolam ti sey, pa ti seye, ti ranvway lezeleksion. Wi, ranvwaye, hein. Mwa, mo vote an 76. Ou kone mo ena a 3 mwa de zeleksion. Apre 3 mwa, setadir mwa, mo eleksion ti fer le 7 out 1967, e mwa, le 30 novam, mo gagn mo 21 an. Alepok, ti 21 an. 21 an. Ou kone kan mo vote pou lapremier fwa, kan mo ena laz 30 an, an 76. Akoz ti ranvway eleksion. Eleksion ti ranvwaye. Me se sa, nou bizin rapel, li inportan nou rapel ki boukou bann desizion demokratik dan le devenir demokratik di pei, se inn pran avek le MMM e Paul Bérenger kan ti dan gouvernman. E la Repiblik, tousala. Efektivman, kan nou koz Regional Assembly Act de Rodrig, se alepok, an 2000, 2005, kan Bérenger, ankor enn fwa, o gouvernman. La, nou trouv osi ki zot pe vinn de lavan ansam avek Rezistans ek Alternativ, ki petet le sel parti extra-parlimanter ki resi realize ki li pa pou kapav sanz bann zafer. Exakteman, taler nou ti pe koz extra-parlimanter. Extra-parlimanter. E nou bizin salie petet linisiativ de Rezistans ek Alternativ avek nou kamarad Ashok Subron, ki kanmem, fode pa nou bliye, Bhai Habib, pou bann zenn sirtou, Rezistans ek Alternativ finn amenn enn konba de long alenn kont le kominalism a Moris, pou ki ou pa deklar ou kominote kan ou pe... Ou pa oblize rant dan enn bann kazie. Ena kat kazie. Efektivman, ou pa oblize deklar ou kominote kan ou poz kandida. Dayer, zot kandidatir finn rezete plizier repriz. Wi, wi, plizier eleksion. Li rezete ninport kan li poze. Efektivman, la, nou trouv ki zot finn marye pike avek Lalians de Lopozision pou fer zot lavwa antann, e nou krwar konprann ki diran wikenn, nou ti pe get zot lakour, zot ti bien, e efektivman, ena enn gro parti ki vinn lor la reform elektoral, lintrodiksion de enn doz de proporsionel dan nou sistem elektoral ki nou fer. Petet, probableman, se sa le sanzman. Ena boukou dimoun zordi, Bhai Habib, koz, nou tann ena gran, gran avoka, gran, gran lider ki pe vini zordi, pe tap lestoma, bizin sanz sistem, bizin sanz sistem. Me pa nou bliye, Bhai Habib, se ki sa sistem mem ki amenn nou kot nou ete zordi. Moris inn progrese zordi, apre lindepandans, par sa sistem la. Ena boukou dimoun dir ou ki nou konstitision, se bann Angle ki'nn fer, nou bizin sanze, etsetera. Le problem, se pa le sistem, Habib. Le problem, se ki se lapersonn ki ou met o pos de responsabilite ki bizin asim so responsabilite. Wi, se lapersonn. Se lapersonn ki, si ou gagn enn, si ou gagn tou dimoun kouma si ou gagn enn sokra premie minis, me li pou azir kouma enn sokra. Efektivman, si ou bizin, e se vre ki petet dan bann eleksion presedan, nou dir bizin ena boukou dimoun nouvo, nouvo, nouvo. Mwa, mo pou dir ou sinserman, mo ti pans, mo ti krwar a enn serten moman ki efektivman bizin enn rajeunisman de laklas politik, nou bizin ena bann nouvo dimoun ki diriz nou pei, me zordi, nou trouv rezilta, Bhai Habib. Kan nou trouv, ena minis pe dir ou laptop pou eklate, ena minis kot nou pe koz, ena pe vann dizef, aster la, marsan dizef pe vann lomlet. Pe vann omlet, marsan lomlet pe vann omlet. Me kalite dimoun sa? Ena minis pe dir ou kot lateknolozi inn avanse, ena minis pe dir ou sa parti. Ena pe dir ou bato koule kouma, non, bato koule, li dir, le MSM li kouma Titanic. Me li pa get sa lot parti kouma Titanic inn koule, zisteman. Ena minis ki'nn revoke kom minis. Li pe plore tou. Plore, apre zordi, ou trouv samem minis pe gagn tiket, ou trouv samem minis, ena enn zanana, ena enn zanana kelkepar. Ena zot dir ena zanana osi. Wi, bizin ena zanana kelkepar, ou kone. Me tou sela, mo panse Morisien ase intelizan, ase abil, zot reflesi, zot pou get bien. Apre, mo pa krwar ki Morisien pou vot leparti, mo pli krwar ki sa eleksion la, kouma ou dir, Bhai Habib, si match sere, ou kapav kokin. Ou kapav trike. Si match pa sere. Me match pa 8-0, ki penalti nou pou soufle? Penalti. Aler ki nou pe koze, Bhai Habib, kan nou siyonn dan enn sirkonskripsion, kouma nou abitie fer li sak eleksion, nou travay depi 2009, ou petet ou fer avan mwa, bien avan, ou partaz ou konesans, ou savoir-fer, ou metod pou travay, nou fer li depi 2009. Me kan ou siyonn bann sirkonskripsion, as we speak now, ena problem pou Lalians Lepep. Nou trouv zot inn repran le nom de Lalians Lepep ki ti swazi an 2014 par Sir Anerood Jugnauth. Ena enn zafer ki dimoun L'homme, ce que tu appelles l'homme du miracle économique, ce qui pa vre, me ti apel li koumsa. Ti ena bann figir inkontournab dan Lalians Lepep. Bon, zordi, ou pran samem, ou apel Lalians Lepep avek, me fode pa nou bliye, Bhai Habib. Ena enn diferans ki dimoun bizin fer. Zordi, mo trouv boukou minis dan gouvernman vinn dir, kouma ou dir, mo ti konseye kominikasion dan lansien gouvernman. Zordi, mo trouv boukou minis koz Sir Anerood Jugnauth, et cetera. Mo kapav dir zot ki ena minis, si Sir Anerood tann zot depi dan so tom, li kapav leve. Parski nou bizin fer ladiferans ant le MSM de Sir Anerood Jugnauth e le MSM de Pravind Jugnauth. Ena enn lemond diferans ant le MSM de Sir Anerood Jugnauth e le MSM de Pravind Jugnauth. Dayer, dan la gestion du pays, nou trouv li, nou trouv li, fode pa nou bliye. Ena de zoranz pa parey. De zoranz pa parey, efektivman. Zoranz kot lepok Boolung-Ramgoolam, li Boolung-Ramgoolam, Boolung-Duggan, sa, Duggan, ki ti apel Bhai Anerood a lepok, sa lepok la, so zoranz ki, li pa ti tom dan pisinn, zoranz la. Efektivman. Li res dan pisinn pandan lontan. E sa lepok la, li, li vinn galo. Ou kot sa vinn avek mwa, Bhai Habib, sa lepok la, kan zoranz la, sirtou kan zoranz la ti gate, ouswa ti ena enn ti tas lor li, Boolung-Duggan ti pe apel pran desizion deswit. Wi, ena zes sa. La, zordi, nou ena bann minis ki ti touzour an pos, ena enn rapor, li inakseptab, mo pa trouv sa kouma kapav akseptab dan enn pei demokratik, Bhai Habib. Nou ena enn lakour, enn mazistra ki donn enn rapor. lor enn lanket zidisier ki fer, ki dir ou ena prima facie case kont sertin bann dimoun ki inplike ladan. Inn ekrir nwar lor blan ki lapolis bizin fer lanket lor sertin aspe de sa zafer la. Me ziska zordi ki nou trouve la, non, nou pa trouve. Sa rezim. Ena enn lot zafer, ou swiv boukou bann zafer dan lakour kan ou ti dan lapres. E kan enn dimoun inn zir enn afidavit dan lekel li fer bann akizasion kont X, Y, Z, dan lekel li fer bann insiniasion, bann alegasion, bann akizasion, e avek bann levidans, whatever, c'est à la police de ce pays d'enquêter sur seki sa dimoun la dir dan so afidavit. Me la, ena ankor afidavit pe fer la, e personn pa, ou tande lor Madam Sacour, ou tande lor X, lor Y, Z, azordi mo krwar titre, kouma dir, nam, kouma dir, sa bann dimoun la, e ikonpri Madam Sacour, ikonpri lot, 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 avek sa afidavit ki zire par Seychelles, non? Nou ena enn lapel, nou pran li, mo krwar bann dernie lapel, sa. Alo? Alo? Alo, dernie lapel, pies de rezistans, Bhai Abid. Ale. Ale, koze. Ou invit mwa pou have a short, maybe a short intervention. I think, sa ki mo panse, mwa, mo koz an kreol. Mo pe get sa bann devlopman ki ena la, lots of, enn pake diskision lor sanzman sistem. Abe, mwa pa pe konpran ki bann sistem pou inplimante san ki zot pa dekrir sistem la kouma li pou travay. Mo'nn avoy ou enn detay la, lor zafer kontrol bann zafer frod, sipa bann zafer good governance, whatever. Bann dimoun very concerned, nou donn enn ilistrasion, zafer lari, bann enn pran kas, lari inn koule, tou sa. Me evidaman, ninport ki sosiete ena bann zafer frod ki pase, oubien zot pa fer kalkil kouma bizin, pena bon planification. Donk, mo pe dir ou, kifer the incoming government, whoever it is, mo pe neutral mwa, sa ki pran gouvernman la, kifer zot pa take a leaf out of the book of the UK Parliament. They've got in action, in effect, enn bann select committee ki ena pou sak minister. E sa bann MPs la, they are selected by their own group. They are from different political colours, and they sit, they invite the people that are giving concern, sipa organizasion, sipa labank, sipa zafer COVID, ti apel zot, e bann minis ki, mo dir, e ala bann fer devlopman, sipa HS2, which is a railway line, apel zot, poz zot kestion, dimann zot ki zot pe fer ar sa larzan la, kouma zot pe depans sa larzan la. In other words, put them to account, put them to the sword, dimann zot, donn enn deskripsion kouma zot pe servi larzan gouvernman, kouma zot pe servi larzan lepep. Me samem fason zot kapav fer dan Moris. Vwala, e nou pou bizin interonp ou, misie, wi, se enn phone-in program, se pa enn deba. Nou a pran nimero telefonn, biensir, or antenn, e nou a gete si nou ena enn posibilite diran le semenn a venir, si nou kapav petet fer enn ti interview ar ou, mem pa, mem enn ti 5 minit, par telefonn, nou a fer li, me pou lemoman, se enn phone-in e nou pa kapav les tro long, etan done ki bann lezot dimoun pe atann. E nou bizin pa bliye ki, si mo pa tronpe, Arvin Boolell ou kelkenn dot, inn propoz ki pou bann lalwa, pou bann regleman, pou ena enn komision parlmanter, sa, pou ena bann diferan komision parlmanter, e sa komite parlmanter la pou ena bann parlmanter, biensir, e se zot ki pou fini travay lor lalwa, pou fini dekortike, pou fini planifie. Lerla kan vinn dan parlman, pa pran boukou letan, tout latab, e travay la fini fer. E pou ena osi enn posibilite ki met bann sistem de konsiltasion popiler atraver bann striktir, kouma inn fer dan lepok Beaubassin, Rose Hill, laminisipalite, kot lepep ti vinn asiste dan konsey minisipal so reynion. Kot ena enn bann fors viv, e ti pe sa osi, li lor program. Enn ti mo lor la, lor sa, seki sa misie la inn dir. Sa misie la inn koz enn zafer ase inportan, Bhai Habib, kan li koz accountability. Zordi, nou trouve ki, sirtou avek sa gouvernman la, mem dan parlman, ena repons, ena kestion ki poze, pa gagn repons ki bizin. Ena pe koz pratikman misleading parliament. Zordi, eski nou poz nou lakestion, eski nou bann eli, sirtou bann minis, zot ena enn sans d'accountability anver zot bann mandan, ou mem anver lapopilasion? Nou bizin pa bliye. E mem anver le parlman. Mem anver le parlman, efektivman. Nou bizin pa bliye, Bhai Habib. Le Premier ministre inn revok enn minis san limem. E boug la, li ti pe plore lor airport. Plore dan laeropor, apre, pov misie inn plore dan laeropor. Me seki pli grav ladan, Bhai Habib, le Premier ministre ki a la tet di pei, li enn Premier ministre, se li ki kontrol pei, se li ki kontrol so bann minis. Nou dakor lor la. Ou ena ou bann minis ki eli par lepep. Ou pran enn desizion pou revok minis la, ou pa vinn dir ziska zordi, quelle est la raison, quelle est la raison ki fer ou finn revok minis Hurdoyal. E li ti an vwayaz, li ti pe retourne, le pov boug la. Efektivman, li pa ti mem dan pei. Li pa ti dan pei. Kan li arive airport, non, li demisione li osi. Efektivman. Li pa la, pa met li deor, anfin, enn sinema deroule. Tout enn pies teat, nou kapav dir. Wi. Me kan ou get sa bann zafer la, zordi, Bhai Habib, ou demann mwa, demin, meton, ki pou arive si nou pe donn mem dimoun 5 an ankor, nou demann nou, ki pou arive? Eski nou pou ena, sa misie la pe koz accountability, vedir nou bizin fer referans a le parlman Angleter, bann parlmanter Angleter, efektivman, mwa, seki mo'nn konpran dan Lalians di Sanzman, dan zot program, pou ena sertin bann zafer ki pou vini par rapor a bann sertin lezot pei, kouma li pe fer, kouma revandikasion de enn depite ant de eleksion, enn propozision ki propoze par Rezistans ek Alternativ, si ou depite fane, bann mandan, ou gagn drwa recall. Ou gagn drwa recall li. Ena dan sertin pei. Ena dan sertin pei ki deza an pratik. Mo panse li pou enn pa de plis anver accountability, kouma nou dir. Apre, ena enn lot zafer osi, Bhai Habib, se ki kouma nou prosede avek nominasion. E kouma ou finn dir li, pou ena enn komision parlmanter ki bann la propoze, zordi, kan nou get bann nominasion ki pe fer, nou pran par exanp, Bhai Habib, dernie nominasion ki finn ena, nou pa bliye nominasion Adrien Duval kom Speaker de Lasanble Nasional, e nou pa bliye osi de seans ki prezide, mo krwar, de fwa trwa, li fer trwa vwayaz, li fer trwa seans. Wi, li fer trwa seans e trwa vwayaz. Omwin sink, non, trwa, omwin sink vwayaz, mo dir. Li fer Lasinn, li fer Lenn, anfin, vwala. Birmani, Lasinn, Lenn. Destin bon. Sakenn, kouma ou dir, destin bon. Destin. Ena dimoun dir ki ou destin fini marke, ena dimoun dir ou ki fer ou destin. Le dokter Navin Ramgoolam, li pe dir, li, ki nanye pa ariv par koinsidans. Li, li panse ki se le destin ki amenn li ansam avek Bérenger touletan. Nou rapel ki Paul Bérenger ti ena depi 1970. Gran swe pou fer depi 1970, pe lager pou fer lalians. Pou fer lalians avek Se vre, le dokter Ramgoolam, avek le Parti Travayis, parski nou kapav dir ki pena boukou politisien, apar Paul Bérenger, ki konn listwar di Parti Travayis pli bien. Wi. E zot ti, kan zot ti vini, zot ti ena lintansion rant dan Parti Travayis, e sanz li, sanz. Lerla, bann la konpran ki pa pou kapav, zot kree MMM. E zordi, nou gagn sa de dimoun la ki, petet, ena dimoun ki pou ena apreansion, wi, ena sakenn kritik so kamarad, parey, me kan nou get, nou toulede vie osi. Toulede vie, e apar sa de dimoun la, ena boukou dimoun pe dir ena boukou reform bizin fer dan pei la, ba, nou dakor ki ena boukou reform. Nou pa pe dir san, sa 5 an la, li bizin 5 an de tranzision konstitisionel. Efektivman. Me kan ou get, apar sa de dimoun la, sa de lider politik la, ba, kisannla, apar sa de lider politik la, ki pou kapav fer sa bann sanzman konstitisionel la, ki pou donn nou lagaranti ki enn fwa o pouvwar, wi, efektivman, pou ena bann zafer ki nou bizin sanze, parey kouma ranvway eleksion minisipal, parey kouma parlman reponn kestion bann parlman. Me ben, reget standing orders, reget standing orders. Mo panse nominasion speaker bizin reget so nominasion. Nou pa zis kontant nou de dir ki, wi, nominasion speaker, se lopozision. Nou fer lopozision nom speaker. Non. Me ki arive demin, Abid, mo dir ou, nou poz enn kestion. Demin, fer koumadir, nou regagn MSM ki dan lopozision, e se MSM pou nom speaker. E pou dir, non, li a, non, get sa. Nou terminn lor la, parski larezi pe avanse, nou ariv alafin. Mo zis pou dir enn zafer. Toultan inn kritik Jhurydev Phokeer pou lamanier dont li finn kondwir, dont li finn prezid les travaux de l'Assemblée, e la dimoun gagn tann ek enn zorey, depandan kot, si lopozision pe asiz la, sa zorey la, li pa tande, li tann tou, sa la osi tann tou, me selman laba lot kote, dan gouvernman, sa li pa tann nanye. E li ena lizie osi, li trouv zis enn parti, enn parti pa trouve. Me kan ti fer demars pou met Jhurydev, bann la ti pou met li deor mem sa. Selman li, li pran so maladi, li fer enn sinema avek, e move akter anplis. PMSD ki pe tap so lestoma, bien se koz nou, gras a nou, ki resi met deor sa move speaker la. Vreman vre. Me demin, sa move speaker ki nepli speaker, ki vinn enn bann campaign manager, oubien enn bann gran panser e gran konsiltan, gran akter de campaign management, li pe vinn dan enn meeting kot Adrien Duval kandida. Me kouma zot pou akeyir sa boug ki zot mem zot finn dir, sa boug la se gras a nou, li pe koupe, ale. Me kouma zot pou fer sa? E li ena enpe lamour prop, misie Xavier Duval. Nou kone ou nou, ki azordi, yer, lamor, laniverser nesans de vot papa, le 9, dayer nou mem nou kontan lot zour, me mo poz ou enn kestion, la ou pe fer gran aktivite a Grand Gaube, dans la maison de votre papa. Ou pe revandik sa pat, sa momem Duval la. Me selman, enn lepok ou dir dan enn lagazet, j'ai parfois honte de porter le nom de Duval, ou ti dir sa pou papa. Me selman ou pena lahont pou pran so dibien selman. Ou lager pou pran dibien la. Pa fer koumsa. Rakont zistwar ou ti zanfan. Pa rakont zistwar bann vie dimoun kouma mwa e bann zenn kouma mo kamarad la. Nou dir ou mersi, ou'nn ekout nou. Nou pou sey tou le dimans, nou pou ena nou kamarad la, detanzantan nou pou apel enn lot dimoun ki pou donn nou enn koudme pou sitie li bon, li bon, li bon nou partaze, li bon ki nou open, e mwa, mo donn zot randevou merkredi, parski se mwa ki pe fer, kouma nou apel sa, plein feu sur l'actualité. Zahira Rada, li bizi avek so lagazet, setadir Sunday Times. E vandredi, nou pou ena, biensir, Vandredi Politik, kot nou invit enn politisien. E samdi, Kovilen ki fer dekodaz, kot li pran tem, li dekod li, dekripte li, e dimans, nou fer nou lavwa, setadir ou koze, nou tande, e nou pe atann ki nou pe fer enn emision le 22, zour Nomination Day, ki enn mardi, nou pou fer enn emision, pou ena Davin limem, pou ena mwa, pou ena ankor lezot kamarad ki pou disponib, e nou pou fer propoz ou enn emision spesial, an parti avek bann sif, avek bann sertenn zimaz depi studio e enn parti an live depi ki nou dan lor terin, nou pe trouve, sipa, par exanp, pe al anrezistre li, pe al fer so nomination day, et cetera. Donk, nou pou fer sa e nou pou sey fer enn zefor. Nou ena bann zenes, nou dir zot travay lor la, bann ki pe ekout mwa, zot kone mo pe dir zot, nou bizin ena pou sak sirkonskripsion le nombre de votants, nou pou donn ou le nombre de votants, setadir le nombre d'électeurs inscrits, le nombre de dimoun ki vote dan eleksion 2019, le rezilta dezeleksion 2019, nou bizin ena tousala, nou kont lor zot, nou zwenn merkredi. Mersi a Jasmine, mersi a Jacques ki pe fer larezi an Angleter, e mersi a nou bann kamarad ki pe donn nou enn koudme pou fer lateknik isi dan nou stidio, e nou a zwenn merkredi. An atandan, be, bonn kontiniasion sur moradio.com, ena zoli lamizik ki swazir par Jacques e par autres, e donk, me fer atansion, enn de kout lapli tonbe inpe, fer atansion, fer boukou atansion kan roule, parski sa bann aksidan ki arive la, li pa selman, il y en a trop, enn sel e tro, me laksidan pe kontigne ogmante, e lagravite la, ou get sa loto la, kouma kraze zot, se inkrwayab sa, nou pran inpe prekosion, roule avek prekosion, al enn 5 minit an retar, ki ou ariv an avans, kot pa bizin arive, ou kone ki mo pe dir ou. Mersi boukou e bonn kontiniasion sur moradio.com. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez